Angeyo lapeny mukene kon bibino madok i lok me gwoko environment ma megwa eno ki biacara ma dano gitimo me tongo makar gi eni ngo myero gitim in ma itye woko keni en obedo icoyo tam ma megi nyo ka tye dok lapeny bene bot mego pien angeyo ni olo to ca ma omego binongo kare me gamo eno ni bene ma mego dong kome oko en pe dong wagalo ne wunu wacito ko tye dong no i lapeny ma tye now Cesar onongo lapeny ni dong imiyo Banga ka mego ce owinyo nyo lapeny ca-ni onyo ka kor ce nongo myero inwo. Eh, wek anwo mere, wek anwo mere oyotoyot omego wapwoyo tutwal. Lapeny, lapenya me acel onongo ni watye mere dong i kut kit ma waco ni watye dong ka nywene i kut ento kit me kwanye ki iye eh, oyotoyot. Tam ango ma iromo miyone bot litino anyira me kom kare-ni wek onen kwan calo gin ma pire tek ki dong lok me nongo litino romo bino dong i nge lacen nongo itye ki kit diro mo ma lok tammi ma iromo miyone bot litino anyira me kom kare-ni. Apwoyo. Ber an apwoyo tutwal. An apwoyo tin. Aneno eni macalo gin mo madit mada i kwona ma atye ka ribbe ki wun lutinowa ma wutye woko kwija. Watye ka yelle me neno kit ma peko tye ka loro komwa gang kany. Pekone dit ba, peko eni dit ma an aneno ni myero pe wabed ka lok dong ki i kin pa muno keken. Myero wun bene wucak kwanyo karewu bin ka wunen ki wangwu. Pingo ki tung botwa kany dong waneno calo iwaco ni mito loyowa? Gen dong mito rwenyo. Lworo tye madit. Pingo jami ma tye ka timme pe jami ma dong yot? Kit ma anen kiwaco, lok ni wan oa ki kwe wangeyo peko ma waa ki. Ka wacako neno tim alany, tim aconya mucakke wa i kare pa colonial government, peko ma wanongo i kare pa Amin, ka dong obino i ayela man mucakke lweny ki ayela mucakke i mwaka 1986. Eno-ni aye dong oterowa ka mo marac ma konye dong peke. Lweny eni mubedo mwaka pyeraryo wiye abic-ci otero Acholi ka mo ma dong olokowa wadoko gin mapat. Pingo ni warwenyo tekwarowa? En aye dong oterowa i can. Pingo ni i kit ma policy pa gamente onongo kikati kwede wek lweny otum kong kiket dano dong obed i kam wek gin gidong ka lweny i bunga ka ca. Ci kiryemo dano ma gubino ki cinggi nono i kam. Gin ma gukwanyo aye nyo lutinogi, jami mudong gang ka ca, dyangi, lee makwo, jami weng wa odi wa ngo, wa cam ma i poto wa cam ma i dero odong gang. Ento in iwoto ki cingi nono. Ma jo mukene ma otemo jemo kite wun wungeyo ni pe gimito bino, kitiyo ki yo mogo maraco adada me kelo dano. Ma i kare ca-ni nongo kilwongo bene kikoro ki nying maber adada giwacci ni wabecito i protected villages. Kare man watye ka cito i death trap ma wabedo iye, wakwang iye, warwenyo ludito mapol, dano ma dong odok bene odong lutino mogo ma pe dong pe bedo ka kwer ma nene wongi obedo iye. Ci man jami malit adada. Ma oweko ni ka wa giyenyo lok me dongo lobo, gin acel ma myero wan weng waoyo malo ka wacone aye ni wan pe giromo ketowa i bandwagon acel ki dano weng me Uganda. Pingo pekowa papatte tye? Ki jami ma wan okato ki iye-ni myero kinenwa ni meno pekowa ni tye mapat. Ma onongo peko ni ka kimito loyone ka ngat a mito konyowa, gamente ma tye ki kony ma mito konyowa myero onen ni kikel macalo affirmative action ma kwanyowa ki ka ma tye ni wek wadire wanyikke kong ci cok ki dano. Ento wan wadong kinwa gap mabor ba, jo ma nene gitye ma gubedo ma peko ni pe omakogi gitye makato mail alip ki alip wan watye wa i tere. Ento ma pud dong kikonywa wek wadire, waneno ki tung botwa kany i gang kany lwennye pe tye ka tum. Pingo ketowa i kam-mi nen calo tyene onongo obedo tye? Ma wan dong watye i kam, dano dong ocito ka palle i ngomwa kuca, kineno ber pa ngomwa, ci Acholi onongo gitye ki ngom madongo ma kit ma gigwoko kwede ngom. Watye ki mogo ma onongo tim dwar, ngom madongo ma onongo wanongo iye gin acama pa madok i kom lee me tim. Watye ki olet ma onongo waleko iye dyangiwa. Ma lweny eni me mwaka 85 peya ocakke, an ma onongo atye i Akoti, watimo baseline survey ma nyuto ni dyangi ma tye i Acholi onongo tye milion aye adek ma dyangi-ni enoni weng orwenyo wa lee mo ma ineno pe wa gweno mo bene pe wadong ki cingwa nono. Kabedo mukene en olet eno ma onongo wagwoko iye dyangi-ni tye calo ngom ma dano neno ki laa dog neno calo ngom ma dwele pe. Aker ma neno wapuro i aker ca bene ducu odong bungawa. Ci dong waneno ni jami ma dong otugo luko mony eni bedo calo iwaci ni plan after plan. Pingo ni cut jo mubedo ka lak en i ngomwa ca-ni ma dong kiwaco wadok gang ma bene onongo pe gimiti wadoki. Pingo atamo ni wun wuwinyo lok mukati mwaka 2003 ma kicoyo acoya i proposal ma kilwongo ni Security and Production Program ma kiwaco ni Acholi myero pe gudok ki ye gudok cen ganggi, myero kilok camps ma gitye iye-ni odok satellite towns, kikel services mogo ma mitte, kikel ot yat, kikel cukul, kikel jami ma mitte kenyo, dong ngom ca-ni weng myero kimiyo ki investors. Dok bene kicako waco lokke wa cok ni Acholi land myero odoki a food basket for to feed Africa. Meno gin eno ni kong wacako winyo ni wacon i proposal mo pa Divinity Union ma ocoyo oko wacon kare ca ma Mao dong pud odonyo i parliament gin aye ma gudange gukwero. Ento onongo kiwaco ni meno kare ca onongo kitye ka lok pi lok mo pi ngom ma tye i tung nwoya ka ca kare anwoya ma kilwongo ni Acwalo Lim Valley ma a ki i dog nam i witte a ki i dog nam pa Kwac o wa i Purongo ki wun jo mukene mua ki tung kany. The width is about 25 miles ma dong ngom eno-ni cake ki kenyo myero o wa i Sudan en aye kilwongo ni Acwalo Lim Valley ma kiwaco myero kimiyo ki Divinity Union ocoyo proposal ni myero kimine pingo ngom eno-ni nongo myero odok food basket for Africa. Lebbe eno-ni okato wa i kare eno-ni ba ci maogi gudange ki i parliament gin gukelo kelogi ki angoma bene gukwero lok eno-ni gubino i kin gang wan bene wakwero ci oling. En dok i mwaka 2003 dok kikati ni myero wan ducu dong watop wa i kam pe wacit wadok gang. En ki ki program moni ma an awaco ni Security and Production Program meno gin ma kicoyo atir ma i kare eno ni wan civil society organization aye waketo tyenwa piny ka wakwero onongo international community dong oyero ento wan wakwero. Mami, ket bed ket bed imedo i pwony me tye kelo pwony maber dol pien wamito neno wangi weng diben ke iyub kamera pa mego tyen pe tye ngolo tye ngolo mego ki malo adjusting manok wek bene ingeyo ka gipwonyo ka wangi neno maber eyo kumeno kikome I don't know mede mede dong mami mede mede sorry. So atye ka waco en plan ca me keto wan no i kam wek wabed iye matwal. Eno ni wan civil society organizations aye wakwero tam eno. Wan jo tam ma arebe ma myero opor ma awaci pe Acholi pe gubedo i kam me bedo calo kit ma onongo township tye iye i South Africa cani. Eno ni obitime nongo wan dong wato. Ento ka wan pud watye wabed lweny o ma watum ento Acholi pe giketo kunu. Ma wakwero matek macalo civil society organization ka oweko international community ocung. Pingo i kinwa kany onongo an nikwo bene atye ka tic en bot international agency. Ma woko ma gin pe giromo neno peko me i gin eno ci wakwero gin eno ni. Ci i ngeye dong kombeddi ma kiye ni wadok gang, dano dok dok gang ki cinggi nono. Bedo i kam eni kit yub mo ma waneno ma kikati kwede matir me konyo dano i kam pe. Ka neno nongo pe NGOs ki international agencies nongo kong acwalo tum ento gin aye gubedo ka konyo dano i kam. Peko madongo ma wanongo ni kiketo under the carpet pe kineno. En i kare eno mwaka 2003 ma kikate en ki proposal marac-ci ki gum maber, Lubanga ocwalo ladit mo ma kilwongo ni Jan Egeland ma onongo obedo UN, UN Secretary for Human, Human Affairs ma obino ka neno situation me Northern Uganda. Ci ladit-ti eni okwero bedo i taun-wa ni ocito obuto i kam i Opit obedo ki dano i wang oo ka winyo pekogi ka oneno peko ma dano kato iye. Lacen wun weng atamo niang statement ma Jan Egeland otimo kati kwede. Otugi waco ni eni tye peko mo ma dong dit ma loyo peko weng ma i wi lobo. In English owaco ni that was the worst, the worst humanitarian conditions ma loyo kadi ki situation ma nongo gin gitye ka tic kwede i Iraq. Ci dong enoni okelo wang dano oweko international community ongeyo kare ni peko tye kany. Pingo onongo kibedo ka waco ni these are just bandits actually tye ka rebelling ento pe kitye ka waco lok atir ma tye en omiyo onongo kilanyowa ni i ngeye dong ma pud dong waa dong ni gidok gang dano dok odok ki cinggi nono. Kiwaco gudok gang ento gang onongo peke gucito ka donyo i lum ma dong odoko mere tim ata. En tim ma dong onongo kare dong dano dong omak pingo liweng dong odoko botgi. Dano odok iye kunu cani ki cinggi nono gucako yelle me tic. Gin mukene ma dok otuc dong cut watye ki neno dano ma bino ka tongo bungawa, ka tongo yen en ma dong odong oloko pi mwaka 20 dye lum ka cani. Ni odok matar ma kite nane ngat mo waco pud wa lawor kitye ka mako iye Honorable Gilbert gi ni pingo gengo ni lori pe okato pi tongo yen ma kiputo wa ki lwite pe dong kitongo ni wek dok olotti ba kiputo wa ki lwite ci kiywako matar ya wa poi wa ceng tin pud kitye ka ywakone. Ento pud pe oromo kikato logi, cogi beyo, cogi ngo, yen ma neno wan acol be pworo i tere watamo ni jok mogo tye iye, aywaya tye iye, ma kore bene pe gwako romo rom i kor dero. En aye kingolo liweng ma waniang bene ni yen eni pe kitiyo kwede i Uganda, logging eni yen eni kicwalo mere for export. So wan dong wadong dong wa Wadong dongwa ma ka pe mitte, ka pe dongo ni waketo wic kacel me cako demanding, me cako kati ki dwon pi injustices ma wakato ki iye, ci wabimedde ki tum. Ada, watye i nam, watye i kwang i pii mo me daba malit ma konye bene pe. Can tye madit. Kit jami ma wakato iye-ni, kitgi ango ma weko ni in ibedo ki gin mo? Dong yo mukene ma dong kitamo ni gin kicako dong yako ngom mukene ma dong odong mapat ma gin dong pe gumak piny. Ma dong kitiyo ki lutinowa kinyuto cene in lacan ka dong ineno cene pingo yo mukene pe idok ite bunga gin mo pe. Ka ngato dong obino owaco ni emini gin mo wangi gamo. En lutong yen ni bene gubino ni gipango ngom apanga ento Kit ma gin aye gicoyo kwede agrimen-ne, inongo ni ngat moni coyo ni an otim, agamo cente pi ngo? Ento pe kitye ka articulating ni agamo cente ni onongo apango, kipango yen eni me atonga me makar ma tere-ni indirectly ngo mukene ma onongo dong peya kiyako-ni bene kicako. Kombeddi ma aloko ni i East i West Acholi ka eni wape dong ki ngom yat. Pingo ryemo can ka myero waryem nongo ngom tye ku? I West Acholi ngom peke i district ma kilwongo ni Nwoya, ma kilwongo ni Amuru, ma kilwongo ni Gulu, ma kombeddi dong headquarter ne tye i Ajwa ca, ngom dong peke. Ka wun diko man wubino gang wucito kunnu, pe angeyo leb wubiloko kwede ki dano ma tye kunnu. dong pe tye Acholi. Kombeddi ni kicoro dyangi, en aye dong bedo kunu lukwat dyangi pe paro ni anyogi gin acam pa ngatti. Dyang mere camo gin mo keken, in ipuro iyelle puro ento gin mo ma inongo ki iye bene peke. Ci oweko ni eni aye gin ma nongo myero dong waket i wiwa. Ma wan dong waneno ni meno peko-ni dong odiyowa pingo ni lutinowa, lutinowa, anywaliwa ma gin tye macalo District Land Board me districts ma mwa-ni atika ni en mere kare me West Acholi eni. Gin aye dong gutyeko miyo ngomwa pingo gucako miyo wrong interpretation ma giwaco ni former public land belongs to government. Ci dong ngom mo keken en tim dwar, en olek, en aker, en bunga ma onongo ineno ni dano pe iye ni gin weng giwaco ni en ongom pa gamente. Ci gucako miyo ne o miyo title mukene ma awinyo ni kibedo ka lwongo ni emergency titles i kare ma pud kigudo kipoko anguro tye iye. Ci kimedde ka miyo ne land title ki dano ngom madongo jo mukene tye ki hectares alip 11, mukene alip 8, mukene alip 3, man ducu wel ngom ma dano tye kwede nongo ngat acel keken. Ki tung botwa kany wan dong waye ni meno twero dong kong ka nekowa tye kong wa yelle me kato ki dwanwa i lok enoni me yako ngomwa ni ci oweko ni ludito angwen mo gukato gutero lokke i Constitutional Court ni kong kigonyigi te lok man ni former public land belongs to government ma en aye oweko kikwanyo ngom ma dong kimiyo weng title-le pe ni ngomme dong pe botwa ni. Enoni dong onongo obedo dyere ba nyo bene watamo ni lutino pe waloko nyo pe wawinyo dwana pingo obedo ladit Okello Okello, ladit Bishop Ochola, ladit Justice Galdino ki an wacito i Constitutional Court ni dong ongoliwa lok enoni. Ci ki tek pa Lubanga, joni enoni gungolo gin maber adada ma guwaco ni i 1995 Constitution odwoko ngom ma nene kilwongo ni public land ni weng ki wegine. So gin ma District Land Board me lobo Acholi gubedo ka timone ni gin ma tye wrong. Ka onongo ngat mo mito ni kipang ngom myero gin wegine kwa kaka kwa anga aye otim ento pe gin. Ci dong go to stopping short me nullifying those the titles ma dano dong odongo. Guwaco keken ni en onongo myero ki handling case by case basis. Ma tere ni ka in dong onongo kikwanyo ngom ma ngom pa kaka kor ngom pa nga, jo enoni myero dong guter lokke i high court wek ki nullifying land titles enoni. Man gin ma an pe aneno iye nino ducu. Pingo i cawa weng kitye ka gono cing omego watye dong do, poti dong kingolo do, wan dong watye ki peko do, wan lucan do, tin dong wacito nining ma jo ma pyergi guduka aye okwanyo ngom pa gin? Akwiya lokke kit agamo kwede. Gin anino ducu atitigi aye ni obin wek aminiwu kopi me gene me olinge. Ka lutino mogo Lubanga bigudo cwinygi ci gubikonyowu. Pingo ni enoni nongo dong romo konye i yo mayot me dwoko cen ngom ma kiyako? Ki man aye kite watye kwede. Kit dong wan kati ki tam ni pur kite neno wapur ni aye dong wapur myero nge ni ki tung i West Acholi kany ngom dong peke. Man ma i East Acholi ni ma pud tye ni an abiwoto kunu i mwaka mukato anongo pud East Acholi tye in gin pud tye ki kodi ngom en ma an akwano ni. Man dok kikati dong kombeddi dok ki kit program mo ma dong wan pe oniang tere ma bene latin acel aye tye ka telo wiye ba ma kilwongo ni from Paris, from Paris to market ma dong kitye ka kati ki tam ni myero community tye community ma dong kiwaco dong gumiyo ngomgio ma cugi wel ngomme ka iwinyo pe bene ngeyo ka ngomme tye i acoli. Ma ituko inongone ni meno kiryeyo dong nying ni myero kiyub dero me keto cam ma kipuro. En bene lawac laco gin eno ni latinwa ni owaco bene atir ni en program pa gamente ma waniang ni program eno ni kitye ka timone in partnership with dul mo ma a ki UK kunu ma kilwongo ni United Green UK Limited. Ma gin gimito ni ngom eno ni teke ki ye. Kitugi survey woko ma bene awinyo ni survey ni myero kitim kimi title within 24 to 48 hours ma naka yang dong peya otimme. Ci dong ngom enoni myero kipang woko bot jo ma mito ni en gamente ki jo caro. Wek pi mwaka adi bene pe kingeyo. Dong gibipuro iye jami ma atikane mere in the line of yako jami ki yenyo yo me lonyo i kit ma capitalist timo-ni. Ma dong wun luticce, dano mere dong obibedo lutic i ngomgi eno-ni me puro en kodi ma dong kitye ka lwongo perennial crop ma neno obedo gene colonial government pe oye ni kikel kany. Awinyo kilwongo nying coffee, kilwongo nying cocoa, kilwongo nying jami mapol ata wa cashew nuts, kilwongo nying palm oil en aye dong gipuro i cing ngom dano. Ka dong en gin jami cato gire, wan dong wabedo luticce. Ci man gin ma tye ka cungo wiwa ba omegina ki lumegina ki lutinona, wiwa mito balle abala i lok eni kombeddi-ni. Ka wun jo ma kite nane wubedo ka winyo lok mogo ma giloko i te yat, atamo wuwinyo, acoli weng okwero lajwac. Ento kirwako nyingwa, an eni bene nyinga kirwako iye atir iye. Kiyero en dano ma gitamo ni gitye ki integrity-ni, kirwako nyinggi wek wek gin eno-ni kiromo cakone. Kirwako nying rwodiwa, kirwako nying ludito dini, ludito dini, kikelo iye civil society organization, dano mogo macalo wan-ni gitye ka ngagi wek owille. Ento pud watye ka cung dok bene watamo ni pud waromo lweny gin eno pe wacako ducu. Pingo ni man dong waneno atir ni kwanyo ngom mudong i East Acholi wek dong Acholi weng ogin odok dong en rom ki man me West Acholi. Dok an akwano en ka pe ka document eno pe botwu ci ber omina gin omina email wek owek otucu. Amito wun wukwan ka wunen wunen wek wunen peko ma dong wan watye iye. Ma ka gin eno-ni otimme, ci wa wun bene kabedowu bibedo pe, pingo ka ma wun wua iye-ni dong weng nongo bibedo gin atika. Wan dong wabidok dok cen en i gin ca-ni ba, gin onongo nene kicoyo pire ni myero wabed i settlement, pingo kibibedo kitiyo i settlement area ma myero detach obed i ngete, over time kite kicoyo kwede dong kiyubo kiloko detaches eno-ni doko barracks. Ma tero ni all the villages gin acholi ma kombeddi tye ni myero obed protected areas ma kigwoko ma dano puro iye. Man aye gin manyen mutuc ba ma pe angeyo ka wun jo me Olori. Ci oweko ni ka watye ka waco ni waa ki kwena na atittiwu peko ma ka waa watye kwene pud dong watye ka nywene i pii ni eni ba pingo en lokwa ma watye ka lok aye dong myero okel wiwa ni myero ki kany waa wacito kwene. Dong mito ribo cing matek adada dok omito yubbe matek adada. Ceng ca-ni ma wa kot ca-ni kingolo waneno lutinowa ma gucung i komwa ni lawyers ca ma gucung i komwa ni gutiyo adada wan pe watye ki kit gin mo ma wamiyo gutiyo gire me konyo paco ci dong aneno ladit Okello Okello obedo ka coyo bene lok bot dano mapol ni kimi kit kony mo ki jo me caro. Pingo ni gutiyo ki resources ma megi dok gutiyo ki cwinygi gin bene gutiyo kun nongo gitye mere intimidation obedo matek adada i komgi ci gumito emedde en kita wan pe dong onongo watye i cingwa ni waye to ni gin pe guwacci ka to tye watoyo kacel ci oweko ni gin eno ni okati ma it is a landmark ruling ma an aneno iye cing Lubanga pingo oo i caa ni eni I caa-ni eni ma dok onongo dong gitye ka katti ki lakodi proposal ni ma atimo pingo ruling eno-ni okatti ma tero ni Rubanga tye i side wa ci dong wan myero wacak katti ki tam me konyo kor Rubanga pingo en waco ni en ekonyo jo ma konye kengi. Ka waonyo komwa oko ma pe dong waribbe kacel ki wan jo ma warwako ngutwa i tol-li ci dong wun bene kabedowu bibedo pe. Ci pe angeyo ka wun dong golwu tye kunnu pi naka ba. Pingo an ageno agena ni pol lutuku pe otero kunnu, gin weng tye botwa kany, gin aye dong gubibedo en i cup tye. Ci man aye gin ma tye matek ma an atamo ni wacako iye lok matek. Ceng ca an aloko pi extractive economy ci kakare Gulu city nene ka in ibino iye kombeddi inongo businesses madongo ni eni pe tye acoli iye. Acholi ma neno guyubo otgi Kombeddi ni weng nongo kicoyo iye ni the new gin moni ka kicoyo ni new nongo dong tere ni dwele tye dong pe tye ka manage pe angeyo ka dong kicato acata kono nyo kitye ka pango apanga ki bot wigi ento actually peko i business jo mudong i business en aye mon awaro ma aloko pigi ka mere cukke bene gin bene gitye macalo ngo boi pa dano pingo inongo ni kikelo kikelo mutungulu kikelo cabbages kikelo Irish potatoes ki tung Bugisu ki tung ka mukene ci dong gin dong kiminigi ni gucate ka gidok cen ka coko cene botgi ento in lwongo ni business ma gimini commission ci giyelle pingo yo mukene peke ci dong en economy eni ma dong yini Eritreans ka angagi angagi ma tye kany gitiyo cene ci gicwalo me dongo ganggi ni Ka wun dong pe wukatti ki tam ni wun bene dong wudwog gang wek wunen kit me nyono tyenwu, wek wun bene wucak donyo en i bijinec ma kit meno, wubiketo wa ka kwe. An kare mukene ka atamo, atamo ni wun tyeko tye ka niang. En omiyo ma bene owacca ni meno, wun wutye. Atuki gama wai ni aye tic ki joni dok aye nywako tam ki joni. Pingo atye ka neno ni enoni nyo yo acel ma Lubanga tye ka kelone ni meno wucak ngeyo peko? Ngo ma i tic ma naka yang atiyo kunu ca atiyo adako agwoko atiyo ngo wulanye kunu ca-ni ka jamine obino wuketo kany i investment ma wun aye wukwanyo business eni madongo ma dano dong tye ka kwanyone weng ki i cing dano-ni ci bedo ber kwo lutinna nongo bedo ber weko miniwa gen Ento eni ma dong kitero cente-ne ocen, ma nongo inongo ni en wan aye lutic iye, ma nongo itiyo bene nongo kingulo lai i komi, nongo yet bene tye i komi ki ngo ilanye mere ni yo mukene pe ni, enoni pe obikelo wa i dongo. Ci watye ka loko pi dongo acwali. Loko pi dongo acwali tere ni myero waribbe matek. Dok bene myero wacak neno i yo madit adada ni ngo ma otimme, injustices ango ma wan okato iye, ngo ma we can demand from government, ngo ma we can demand from international community. Dano mapol ma injustices otimme i komgi aneno wa aborigines ma i gene ca ma i Australia. Kare moni kimayo bene neno ngomgi o kitimo ngo but lacen justice was served. Pingo jo mukene ocung i komgi ci gin ma kimeno kidwoko cen. An pud atye ki hope ni ngomwa ma kiyako ni pud waromo gamone cen. Pingo ni ngom ngat mo ma obitingo cito kwede peke obedong kany. Ci ngat ma yako bene me cako konyo lutua ma kombeddi dong gitye ka pango ngom gitye ka gudoko landless wek gunong kit me getting back their land using ngo court ruling ma okato eni. Pingo already we have a basis me demanding for that ma pe dong wakok ata dong wan dong wacito ma wakemme ki gin ma kit ma kingolo i kot. Ci an aye gin ma atamo ni myero anywaki pe angeyo kit lapeny mukene ka ogamo lapeny wa ento eni pingo apo ni an pe ana ceng ca na akubo ki line ni eni en omiyo atamo ni tin ko akubi wek onge kut ma watye iye pingo wan weng wa wun dong wuye ni watye i kut watye i kut ada ento what type of kut kutte mo kut ma wabed winy wagak iye kede kutte tye gin mo ma waromo make watye wa mako jang yat mo waromo mako jang lum mo ci wabe wotte kacel acel kacel acel ci i kolwa wawoto woko man aye gin ma an atamo ni tyen anywak kedwu can apwoyo tutwal kong dong agik kany. Ah, ber tutwal mami, ber tutwal, ber tutwal. Ah, angeyo lapeny mukene bibino. In ma itye woko kenyo, angeyo ni pi nino ma tye ni show bikato wang cawa acel ki nucu ma naka wabedo warii iye kanyi pien lok ma tye lok matego tutwal dok gin ma pigi tego. Nen ni icoyo comment ma megi, co lapeny ma mega tye. Ah, Caesar wek adwok in i bar ka eni ka tye itye ki lapeny mukene nyo ka inen mego bedo covering o ce wakwango cito bot professor ki bot panelist mukene lubo kore. Um, ajolo Caesar. Apwoyo tutwal mego Rosalva, man aye dong i summarizing peko ma i Acholi ki ngo ma watye iye ko maber. Eh, lok en ma in iloko eni myero kicoyo acoya pe me awinya awinya keken, myero ki documenting woko wek wabedo ki some kind of Acholi commission mo ma Kadi mwaka adi wakwo gamente mo ma nongo romo bedo favorable botwa wek culo acula ocakke ni acel. Kita yam America gutimo i Second World War, Waweko Germany tye kit ma tye iye kombeddi. Wan ma woko kany wangeyo kit ma giromo ma gikonyo kwede Germany. Oweko Germany kombeddi odoko odoko economy matek bene. Gikonyo akonya. Ento kita in itito ni mindset ma ma gikelo i wi dano i wi lobo kany okulu ki kaka mapatpat mukene ma tye i Uganda i kom Acholi eni mere nyeko madit ma nyeko ni bene oa wa ki botwa kany ka ma wan watye iye ni nyeko kit ma Acholi yam ogwoko tim dwargi tim me poto kit ma gigwoko kwede dyangi pii ma gimato kacel ngom ma nongo giyubo iye gang ki nga gini Acholi onongo oyubo environmental protection ma dano tye kok iye kombeddi Acholi onongo otimo woko dong wayam en ma kombeddi wuwek lee obed tye wuwek kono ngo dano otyeko leegi o weng otyeko piigi o weng kombeddi dano tye ayenyo pii dano tye ayenyo ngom tye ayenyo ngo ni onongo Acholi yam otimo an amiti waketo wiwa kacel giket some kind of commission mo ka ka ilwongo ni commission me bedo calo ni gamente aye myero omi twerone Acholi myero obed piny lawi rwodi lawi mege lawi awobe ki nga gini gibed piny gin ma in iloko eni gicoyo oko can ma Acholi okato ki iye ni research tye ma nyuto atir ni peko ma dano gine eni one we actually kind of lobbied for World Health Organization gutimo research on on kit me bedo i camp in ingeyo maber mego Rosalba ma World Health Organization obino gi report ma nyuto atir ni more than 1000 people were dying every week i camp enoni man eni kite in itito ni Jan Egeland en aye okonyo korwa iye Oweko ada watye ki document ma waromo cito atir bot gamente mo ma diki ma bibino ma ma mito ni Uganda obed atir ni wan po development ma i Acholi pe romo bedo rom ki pa jo mukene ni. So apwoyo twatwal jami ma in iketogi kacel myero giket lok eni ducu Acholi commission mo obed tye ka in iromo lok ki lawi rwodi okelo okelogi giket some commission mo ma romo keto gin eni kono gicato bot wi lobo kono gicato bot East Africa kono gicato bot Africa Development Bank kono nga gini myero gico gin mo ma nyuto atir ni Acholi tye disproportionately disadvantaged wa wa UBOS bene ma ma government gini ni bene watye ki document ma romo waci lakwedi compensation me me dyang ma yam giminiwa eni pe gilwongo ni compensation gicamo gicene ne oko ducu ngat mo munongo benefit gi iye pe agiko man cegni nen kong ngo ma litino gin oweko awaci mego waromo a ki kut enia lapore tye ni litinowa mogo wegiwa kwariwa ma gulwenyo i second world war ma gin gudugo cen gang cul moni ma onongo myero gicul kekene ni gratuity ni joni gujalo oko waci wun ma gratuity eni manokke ma gimiyo botwa mukene ducu waketo kacel wek omi scholarship yam actually tye ki district scholarship ma an angeyo dano mapol ludito mapol ma mukene wadina ma gu benefiting gi i kom scholarship eni so actually bene dong pe dok gutamo bene ni onongo gamente mo tye ni pe dok gutamo ni gamente mo onongo tye kwene kono ngo waci scholarship dong en wun missionaries wumi pwony bot litino egini wan oculo pe dok guparo ni kono gamente moni tye nyo gamente moni pe wan myero wacoyo jami egini piny kacel komi peny mo dong ma dako no wan ocoyo kany ma ni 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 gipenyi in dong tutwal dong pe i summarizing jami oko ducu peny ego ma wan openyo dong meno peny matino tino ma dong pe dong konyowa tutwal legana tye ni giket some kind of commission mo ma romo documenting gin ma in icoyo eni wek gikok gigong doggola bot ngat mo keken waci wacwali onongo can tutwal compensation wa myero obed pat ki pa jo mukene ko inen kong lwaki lori ma kombeddi tye akato yam onongo an pe aniang kit jami egi-ni loris me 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 makar ma tye kato ki Acholi cito eni gini waromo waromo gwoko ngom nining myero gikony ko Odonga Otto myero gikony ko Gilbert ni kit lori ma makar ma gitye Yaa ma an aneno ma gitye i tongone i kom yaa ma gitongo pe bene gilwero alwera ba ni gilwero janya kom yaa kikome ma tye i poto apota ni rit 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 i Acholi ni lok me makar. An agiko kanyo waci peny mo ma an aromo penyone mapat dong pe mego igudo i kom lok kikome legana tye ni ka twero wacito bot Rwot Acana gibot Okello Okello giket kit commission mo ma romo coyo peko ma i Acholi ni wek compensation ne obed pat. I'm sorry again agale dok ki i lok kany lok ma in iloko dong ogudo ogudo ka ma myero giti iye. Ka inen ini pud dong nongo gwok en corruption ma gine ni kadi ladit lobo wac ni ngo gina o bot lakin gang peke. Kadi gico ni ngo kadi gitim ni ngo gimo kikome ma o bot lakin gang peke. Kadi gin na nongo gingeyo atir bene ni ladit lobo ye ngat mono ye kono nga gini en the same people ma gitye kedgi ni jami ducu doko cen. So myero watiyo iye lapeny mo ma an aromo penyone twatwal pe tama wanyamo lok en ni waromo keto commission mo nining ma romo keto jami egini ducu kacel wek kiwaci man eni document kadi ka compensation bene pe dok ni an yam onongo atye ki dyang adi cam yam adi ni giwac bot gamente atir ni lok me verify nga ma tye ki dyangi ngo ni dong tek myero ki compensation eno ocito atir ka mo ma nongo wan romo culo ki school fees pa litino calo scholarship ma yam jo mogo gine i second world war gi lakini compensation mo ni ngat acel an yam atye ki dyang adi an yam atye ki dyang adi en aye kelo corruption. Myero giketo atir dyangi nongo orwenyo i Acholi ducu, gicak miyo dyangi cing dano, ento cul me dyangi ma orwenyi myero ociti kadi nyo me culo gang kwan scholarship pa litino anyira keken, litino awobe keken nyo scholarship pa litino ma nongo giromo kwan. Kwan eni pe kwan me cito Makerere nyo university keken ku, kwan me diro ma nongo giromo yubone i Acholi. Apwoyo tutwal. Sorry, aloko dong mapopol tutwal but igudo dong ka ma nongo myero wacito iye. An dong alega waci kom peny mo dok ni acel acel ka kenyo pe obed mere ni waromo keto wiwa kacel nining wek giyub document eni obed gina me negotiation gi gamente. Pien constitutional court dong ocoyo me giko. Pe dok wabidok dok bot constitutional court ni co dok mukene mapatte. Dong giti gima tye ni. En aye mm. constitution code mo ma dok obedo dugo botwa ni ekonyo korwa dong peke. Karatac dong tye o ma myero nongo wan oti kwede. Mego Rosalva anwoyo dok anwoyo waci lacwec moni mukelo in ni Acholi ni i professor moni ngeyo lakodi gin moni tye ma kadi aroo tye matek lakit yat moni tye ma gilwongo ni ongamo ki tung bot kuca gilwongo ni ongamo kadi dong kene dong pe weng ineno tucu lwite moni tuc lwite moni tuc en aye inyamo en imato kwede ki pii wan dong be mato pii ki in aye an apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal omeno Caesar. Uh, pwony pa mego tye ma tye ka donyo it dano maber tutwal. Aneno comments tye ka bino uh, ki bot jo ma tye neno ki YouTube ki Facebook bene comment tye ka bino. Medde ki coyone wabicito wa ngwec i wiye woko. Kit awaco kwede tin ni cawa wa wabidiro cito anyim manok pien uh, pwonye gini omyero pe wa myero olto wa know the basics gini wa know gi wa lok gi weng tin ka lapeny ma tye bot mego gin kelo weng ka maleng. Professor, wek akel bot in kong ka dong panelists mukene bibino lubo kori uh, wek waneno kit ma pien pwonyo mego eni myero wakelo weng ki tung boti wacowa ladit professor. Ajebe. Yeah, yeah, ti muted, is it? Yeah, yeah. So mukwongo kong an amito pwoyo mego mada, mego Rosalba, kita ceng ca awacwu ni wan warwatte wan i mego i mwaka elip aryo ki adek i Oxford. I think our presentation was also the same on the same northern Uganda. Ci mego aneno mego bene mego bene dok pe gire tye ka roco aroca iye. Eh, aneno mego pud tye matek mada ci um, aminiwa bene yomcwiny mego an apwoyo neno in tutwal i nge mwaka pyeraryo Um, en mego ma kare ca an aneno ma onongo ocwiny tutwal-li en aye pe dok tin an atye ka nenone ma pe tye ki ryeko ki ngec pa muno en ma wan wanongo ki i gang kwan-ni. keken ento omego bene tye dano ma ocwiny i ngec me tekwaro. Pien ka in ineno dano egi ma guketo nyinggi ma gucito i constitutional court-ti, ka in ineno dano calo Okello Okello, ka in ineno dano calo Bicop Ochola, ka in ineno dano calo Justice Galdino, ka in ineno dano calo Mego Rosalba, in ituko ineno ni this is man dano ma gitye apat ma gitye ma gitye ma gucwiny i tekwarowa me acel. Kwan nen ma dong wan wacito iye dong lawu maca eni dong ma dong mego gucito iye dong lawor maca eni dong man dong omedo wiye ameda dong cento ryeko me anywali kit ma ceng ca mego Rose owaco ni ryeko me tekwarowa tye matek ci dong man kelo wiwa i gin acel ni mego jami egini ducu history me land conflicts i Acholi myero gico. Kita in ibedo ka wacone ni, pien i kare moni wawaco kany ni lok me ngom kwanyo ngom i Acholi pe ocakke tin, pe ocakke bene ki lweny enoni, ocakke wa con. An apo wabitito kany ni Muzee Onyango Odongo ma onongo tye kancila me Acholi ma onongo a ki Awere en aye before independence otute matek me neno ni ngom ma onongo a ki Gulu ki post office kenyo nicito wa i Mina kulu pe gimiyo bot Madvani pien dano pol kare gitye ka neno mere ni gwok Madvani pud obino lawor. ni me kwanyo ngom pa Acholi me puro tyangi. Lok me ngom pa Acholi ocakke very very long time ago. So I think about 1958, 1950 something en aye eh, councillors mukene onongo bene dong guye ni ngom gi post office kenyo, post office gulu kenyo me a ki kenyo paka wa mina kulo onongo myero gimi bot Madvani. Ka ladit Onyango Odongo obino i district council me wacci enoni pe twere, actually enini gidok kwene ka gikwanyo ngomgio? En aye oweko Madvani okeng ngom enoni pi laditwa ma pud bene oto I think last year or about 2 years ago Odongo Onyango. Ci enini pire tek mada ci alego mego ama ni wun myero wuco jami ma kuman wek dano obed ki ngec me nenone ni jo lular doggi pud pe ocakke lawor ocakke wa con adada jo en ma lar doggi tye i kom ngo aceli-ni ocakke wa con. Ama me aryo ma dong pire tek bene i cawa okene nikato en aye lok me tela. Lok me tela wan myero wagwokke iye tutwal pien ka in ineno maber kombeddi-ni mego ceng ca obedo ka waco pi pseudo investors but i Acholi bene watye ki pseudo leaders. Ci ka in ineno jo ma gucito eni i kot me neno ni ngom pa Acholi gigwoko, jo ma gucito ma gitye ka wacci myero ginen ni wabedo ki lutela me coko dano, me coko kaka, me tito ni wan yam lutino kic wagwokogi kuman. Wan yam lutino pa anyirawa ma gwok ginywarogi ma nongo gwokgi gunongo gwok gucito gugero ka mo ma gikwerogio ki lutinogi ducu ni onongo wagwoko kuman wek dano obed ki ngec. Man en aye tela ma an atamo ni pire tek adada wek gin ma nen ladit Cecar obedo ka wacone ni wabed i commission-ni obed matek. Pien dano egini pud gitye, ci ento goro bene dong tye. Ka in dong ineno dong dano calo ladit Galdino Okello, Justice Galdino Okello, ka in dong ineno dano calo ladit Okello Okello, ka in ineno dong dano calo Bishop Ochola, ka in ineno omego en Rosalba Oywa, in dong ineno dong man dong dano ma guteggi. Ci bibedo bibedo ma pire tek adada ni ludito egini bene myero gutemme me identifying jo mogo i ngegi me neno ni gijulo lutela ma kuman lutela ma ocwiny kuman myero gijulgi pien ka pe wajulo dano egini jo egini digi gicito just last year I think last year or 2021 ladit onya odongo kwone orwenyo onya odongo tigi it was the, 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 the bible of Acholi struggles and Acholi history and politics he, he died dano mapol tye ma kwogi otumo but Kit ma ceng ca wawaco ni, kwogi tum ci nongo guto ki Baibul, guto ki encyclopedia, guto ki jami eni ducu. Ci mitte adada pe me coc keken ento obedo me tic matek me neno ni dano mogo ma wun wuneno ni wigi okute okute-ni gijulogi me leyo tela i Acholi. Pien ka in ineno politics, politically Pol lutela mukene eni-ni gamente okwanyogi orwakogi i jabagi weng. Lutela mukene bene ma gitye kombeddi ma wan dong wawacci gin gitye traditional leaders egini bene gitye on the payroll of government. Pe giromo tito kit gin mo, pe giromo loko kit gin mo. Kit aceng ca mego owaco ni gamente okwanyogi orwakogi i jaba. Lutela mukene bedo wa lutela dini gamente okwanyogi orwakogi i jaba. So tyen lokke dong ni myero wan wanen ni ki lutela ango ki lutela ma giromo cito me neno ni ngom pa kaka gigwoko. En aye lutela mogo calo Bicop Ocola-gi, Livingstone Okello okelogi, Justin Galdino okelogi, Mego Rosalba oywagi egini. Ci man ege en aye dano ma in ineno ni dong Rwot tye kwene i lok man me makar-ni. Rwodigi tye kwene i lok magi mogo eni ma gitye ka timme eni i kin paci-ni. Ci myero wan wajul dano pire tek adada pien ka in ineno kombeddi inongo tara moni tye acel kany kany in iwoto me a ki Gulu me cito Cwero inongo tara mo tye en acel i Onyama kenyo En ma ikato ki pa ico, ikato ki gini weng nongo piny col. Ka dok icito dok inongo tara mo dok gwok tye en acel yutung gine nongo dong ikato loka nam mo be dong ci icito dong gine dong itye icito dong i gine dong i atanga kuca en aye dok iromo nongo tara mo acel. Ka in dok ia ki kenyo dong icito icito dong wa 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 kit gum. Ka dok iromo nongo tara mo acel, ci i kine eni weng nongo piny tye macol. Ci i kine eni ni wan myero wanong dano ma wajulogi wek gin gubed tara wa me neno me menyo piny wek wan wabed maber. Ci dong atamo ni lok mukene mapol tutwal ma myero wan walok pe ci ento onongo amito bene penyo lok ma dong tye matek tutwal kombeddi ni en aye ni bulu egi-ni watimo gi nining? Pien ka in ineno lok me tic cing, lok me tic cing dano tye ka temme iye. Tye ladit moni ni tye kenyo ma ceng ca Rwot obino obedo alokone en aye gilwonge ni Maga Maga. En tye ki cukul mo ma en tye ka tic iye me konyo bulu konyo bene wa dano madongo me neno ni gunongo diro me tic cing wek gukwo kwede. Youth Development Center ca ma gine ni ma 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 gine Commonwealth gin guyubo ca yutung labora yutung kwene ni eni-ni bene onongo romo konyo ci ento jami egi-ni pe romo timme maber ka pe giroco wi dano. Because that is the fundamental. Pien there is, you cannot do anything when you don't have any mental health stability. Ci an onongo amito penyone tutwalle lok kom bulu mapat dong ki gino pien lok me jai tye matek, lok me mato kongo tye matek, lok me acam cut tye matek. Ci gwok bulu mogo tye i kin piny ma waromo tic kwedgi wek gin gubed calo centers of excellence ma romo miyo tam bot bulu mukene ni wek gin gunen ni gin bene gitwero ka giroco wigi. Pe angeyo gwok in iromo neno ni gwok eno-ni romo bedo yo acel ma waromo konye kwede me neno those isolated centers of excellence inongo bulu mo gwok en acel nyo gin aryo amur ma gitye ka timone maberber then you use them as examples to help the others. An atamo an apwoyo tutwal an apwoyo neni dok i nge mwaka mapol an apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal. Ah, mego wa ka long atye bot in wek lapeny ni gamo pud peya no ocito anyim mabor. Apwoyo. Agam eni okong. Ah, gam no ka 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 gire ka twero. Ah, lok pa bulu en aye dok lok acel mukene ma nongo myero dok wanen bene ka wakati ki i special strategy kit me tic ki bulu. Ci lok ada ni watye ki intergenerational gap between dano me mwakane ni dano almost dong kin dano adek mapapat dano me mwakane ni dano ma wun-ni ki bulu matino ma kombeddi jo ma kinywalogi ki i kam pingo joni eno-ni jo ma kinywalogi ki i kam kono lutino ma gidonyo kwedgi i kam ma pud gitye i kor-ni pe gingeyo kit ma onongo acwali kwo kwede dok bene pe gunongo opportunity me pwony ma wan onongo nene ki i wang oo-ni ki kit ma kijulowa kwede ki i family acel acel gin pe onongo. Pingo bedo i kam eni dong pe family onyweno mo ata dok bene in itye in dano madit itye miti ki ot mo matitidi mo ma nyo itoro iye wun ki lutini weng kono ka dong itamo ni lutino madodongo-ni dong iwekogi ni awek dong gucit guyeny gang bot bot neighbors ci en aye kit ma bulu ma neno gitye kunu guballe-o. Bulu pe gingeyo ni ni anyogi ki muranga a ki i ngom jo mudongo i kam-mi. Gin neno mere anyogi ki muranga ma bino ki ki mutoka pa World Food Program. Ci oweko ni tic ki wi bulu-ni eno-ni tye matek. Dok bene kombeddi ni en ki can ma dong tye ni ki cene ma gibedo ka dangli i wanggi gin aye kombeddi ni dong lucat ngom ma pire tek. Ngom ma gicato ni pingo pe gimito pur gibino giwilo kwede ki pikipiki bajaj. Ma pikipiki ni bene inge cabit acel aryo nongo gupoto kwede guturo pikipiki bene oballe ki mukene lupur pikipiki kombeddi tye ka celogi in iwilo pikipiki kiceli kineki kikwanyo pikipiki nongo ngom dong ocito pikipiki bene ocito kwoni bene tye ka marac. Ento pi lok man me mato jai-ni an gire ita tuko bedo on the ground dok bene pe angeyo pi tyen lok ango ka gin mo keken tye ka timme kwa i caro kwa kwene wang ma ngat moni owacca kigona cim kono ngat moni bino aa in iwinyo gin eni jami ma kiman pe tye ka timme so an acako winyo ngur ngur ni lok me mato jai pa bulu ni pe tye i te miti pa bulu tye dano mo madit adada ma tye ka miyo jai ki bulu me pakogi kakakara Ci ma pud atye ka nginye ki lokke, i cabit moni Honourable Amos Okot, MP me Agago North, oloko i radio an apeke bene i nino enoni ci awinyo gudo lokke enoni ma otuko iwaco ne ni kombeddi kitye ka miyo kitye ka miyo jai ki bulu wek gubappe wek dong kit gin mo ma gin romo timone i kare me anyim dong obed peke. Cabit okato-ni an anongo Amos agwaka agwaka wek Amos Gigonyo lok ma tye ka yelo wiya do. Ci owacci lok ango? Ci atito awacci lok ma iloko i kom jai-ni pingo an awinyo atye ka timo my investigation me niang ka lok ada ci dong iwaco tere ni in bene dong iniang kita in ma i member me parliament aye iwaco tere ni dong iniang matut adada and now suspicion tye eno ni eni jai ni eni pe jai me nongo ni lutino tye ka mato ne pingo ngate mo obwologi kitye ka miyo amiya deliberately. That is another war. i kom bulu wek bulu obed pe. Pingo ni ka calo lweny i kom buluwa pattern-ne bene tye. I kare macon ca-ni in the nineties kadi bed ni gombe gi okato ni gicoyo ata tero boys, kikato ni gicoyo home guards, kicako cako ni gicoyo kwa LDUs me lweny i kare pa Kony ma kicoyo. Dano otamo ni en aye nyo yo me konye kengi. Dano ocoyo. Watye ki rekod ma bene onongo kibedo ka lok iye. Buluwa alip 21 ma kicoyogi nyo me konyo paco. Gurweny ma wa ceng tye ngat alwongo nyinggi pe. Pingo ni nyinggi pe tye i regular army? They are unknown. Ento pe tye kit yo mo ma bene wan waromo lok iye. Kare ca Reagan onongo dange iye loko presenting paper waco bene pi lok eno. Ci aneno ni that was in place eno. Man eni kombeddi dong obakogi abaka ma tye. So eni pe wanen calo gin mo ma ni bulu dong tye ka balle abala tye ka miyo amiya. Jo mukene bene tye ka camo jai i yo ma pe guyubbe iye. Pingo kombeddi aniang ni kombeddi kitedo mogo wa ki mugati. So in iwilo mugati ni dong itye ka camo jai ma kicato bot lutino kwan. Pingo lupwony ocako neno papat pa lutino kwan gibino i ot kwan ma nongo dong wang gucel wang guceko. Kara nongo dong gucamo jayo mogo ki i mugati. So meno dok is another rule. Myero onge ni cases me woo me i komwa ni papatte tye ba. So that is gin ma an aniang ma aromo gamo ne pingo ma dong awinyo Amos owaco dok bene onongo dong awinyo tyen tyen ma kibedo ka tita ci oweko dong atye ka moko ki i tamma ni nen calo lok ada kadi pud an abe medde ka timo my own investigation ento nying ma kiwaco ni nying dano mo madit ma konye pe. ma tye ka timo tim meno i kom lutinowa. Meno aye lok ma aromo gamo pi bulu. Ento mukene gire kombeddi-ni, aneno i kare me Korona-ni, en gin jo ma lungwec pikipiki-ni dong lok me pikipiki pe, gudok i caro ci gunongo ni pur kare kelo gin mo ma mukene dong okwero dwogo dong kombeddi. Gudongo dong i caro gitye ka pur bene maber. So enoni dong they learn through the hard way ni yo mukene dong pe, yo me nongo cente pe, gudok i caro, the only way myero gupur, ci gupuro bene matek adada i kare me Korona-ni. Bene mwaka-ni eno ni nongo jami ocek, ci gunongo jami gucato ci guneno ni aa ka itiyo atiya kara dok romo bedo much better than en lok me bajar ma in iwilo ci ibino kany inongo iye peko. Ci eno-ni bene ducu nongo opportunity ma myero wa exploiting wek dong en gin jo ca ma dong gutimo gin mo pingo jo mukene tye ma dong gidoko calo role model gupuro jami mogo ma they have established themselves ma giromo nyutone ni oneno ngat eni tic ca tye ki mar. Ki gum maber bene i radio ka wan oloko calo Tony ki Tara-gi obedo ka tito kita en kite bedo kwede i kare me bulu kite bedo kwede ma en bene bedo lago karata mo ata ma bene pe paro me timo gin mo then he learn from somewhere ngat mo ma oneno ma ocito opuro dog kulu ci onongo cene madit en bene dong tuki cito etemo eno oweko loko wa kwone. So jami ma ki meno ka obedo ka timme calo jami mogo ma waneno dong watye ki hope ni at least gin mo obitimme. Ento ka ni lok aloka ni eni ah, dano mapol they learn through the hard way. Ento pud watye ki gen ni waromo laro lutino matino ma nyo pud peya ki infecting gin ki jai. Pingo ni ki mato jai bene dong tye ka terogi i tim atata ma obedo ni Kare ma cakke nongo, HIV AIDS nongo was unheard in Acholi. Ento i nge wan dong wadoko dong dano ma leading i prevalence me HIV AIDS. Pingo rumors was in ni mony ma kikwongo kelogi wi ati were all HIV positive. En aye oweko ni mon ma i caro polle weng they were raped. Girls were defiled. Co ki homosexual assaulting gin ki intention nen calo ni me poko two-ni ci bene ada ingeye the rate of HIV AIDS otuge medde lamal ma kombeddi ni wa ceng tin jo ma neno omako ki con dong gutumo ka in ibino i lobo Acholi kombeddi cabit acel keken bene miyo tam bene pwonyo nino weng nongo dano macon guto pe dong ingeyo lyel pa nga ma myero icit iye man aye condition ma watye iye en HIV AIDS, en hepatitis B, en two luc, en two cukari, en kombeddi kwa kanca. Weko kicamo acama en cam ma kipoko i kam. Kwa ngo mutimme kwaro kwiya ento dano ma gang wa kany pe gitye en. So jamine tye mapol enoni aye gin aromo gamo pi lok abulu pud giromo yubbe gin ma romo yubbe ne ento mukene dong kibalogio pe wangeyo en kombeddi ni nongo dok pud kikati ki tam atata ni dok pud dok gudok ki cogi kwa me timo ngo. Laceng man kimito ni pi kit ma kore Mojong tye ka yelo dano tung i Agago ki South Sudanese tye ka yelo dano tung i Lamwong myero kimi kico bulu wa kimiyo muduku i cing bulu akwero ceng ca i radio mega an awacci ni it is not our responsibility me protecting ourselves responsibility me providing security ki dano wa ki properties pa dano aye tye i cing state. Wun wucito wucone ki meno diko man dok wurweny pingo ni an wiya pe po i kom the 21,000 youth wa murweny ma kombeddi lokke oling ma ngat mo pe loko ento an angeyo pingo ki bedo na i Akoti the other part of Akoti is research I was a, I was a researcher en omiyo ni atye ki lok mapol i wiya pingo angeyo ngo kikome mutimme kany Angeyo ngo wa wa ki documents ki documenting wa oral testimonies pa dano ci angeyo. So an pe acwako lok eno ni akwero wai ni pe oye ni meno dok wucak tamo ni kimini wu guduku kwa kece wuco dok dano me cito wi wun aye pe wucako protecting yourself. Wek dong wanen ka state pe romo protecting dano ci wacako dong waco lok atir i wigi pingo that is their responsibility. An dong atye ka neno ni moni ma dong kwo ni pe dok gitye nako i yo mabor kit enoni. Dok bene diki man birwenyo pingo? Lweny ma tye i neighboring countries pud peya ogik, mukene kitye ka cito iye ca, pe ingeyo ka ma bulu kitero iye. Dok bene kor mujonge an ki tung bota wa en eno nen calo it is an organized group. Pingo ni kombeddi kor mujonge pe tye ka cito i Lango, pe tye ka cito i Facebook, tye ka concentrating i Acholi. Ma aneno ni is why it is a strategy wek Acholi dok obin ki keto gudony i camp wek en ngom gudong calo ma mwane kit anana awaco. So eno ni gin awaco ci can ma an gira en kit anana ni ngat moni owaco ni anongo ni ka gin ma dong an angeyo ka aling an aye dong abiketo ka I be living in after life ci Rubanga penya ko nyo ma en kelo i wanga ni mito ni wek awac ko ci an dong ka aling ci dong mega bibedo marac. Pi man an dong pe aparo, an awaco en atamo ni ka ato ki ada is much better than to in action. Angeyo lok matin tye is a very sensitive topic ma angeyo ni obi gido kom jo mukene, jo mukene obiwinyo ci olto obilokke bene. Kit ma nongo atye ka wot kwede piny kene-ni, wakelo ngec ma mitte bot jo ma mito winyone wek olto dano obed ki ngec ngo ma tye ka timme i paco. Wan ma watye woko kany-ni ca mukene wawinyo lok ci wawaco ni aa jo ma gang dong gire lok ma gang dwong nyo gin ma kite tye ka timme paco gin mo watimo mapat pe ma botwa kany giwaco ni aa gin atye ocwal cene kec tye ocwal cene wilo cam but there's no change gin alokaloka ma bino i kom ngo ma nongo watamo ni myero otimme pe tye ka kelo telle bene i kin wan ma tye woko ki jo ma tye gang gimito tic gimito legone alega but tye-ni watye ka winyo kom lok ma tye weng kore kore ene. Ominwa tye ka penyo lapeny moni en mego pe angeyo ka itye neno ki tung boti kenyo mene ni lok me Acholi Commission tammi tye iye ningo kono kit ma en nongo obedo emphasizing. Wan ki tung kany bene wabedo ka cabbe en ki i lok me Acholi Commission enoni. Pingo wan watye en ki group man me Wang O Limited an bene atye i member ne. Ci ki i wang o wan watye ka bakke ka neno jami mapol adada ma bene watye ka cabbe me nenone ni ka dong tela aye tye pekowa ci ngo ma myero kitim. Omiyo kare mukene wacabbe ni ka dong rwodiwa tye compromise neno nongo kigeno gin aye ci ka dong gitye compromise dong ginong ludito mogo ma pe doggi ki lar ma gicung pi kaka wek dong obed i komiti mo ma at least ka peko ma pa Acholi tye gin dong cung iye ginongo lok ki bot dano ci gikato ci giloko pire i yo matek ma nongo romo konyo dano. Lok me commission eno bene ducu dong okato iye. Pingo watamo ni myero kinong dul mo ma romo documenting en jami weng kit ma tye ka timme kwede. An angeyo ni jo mukene bene dong documenting wa botwu kunu bene tye mapol but we need to systematically pull them together i yo mo ma nongo bedo logical ma ka ki presenting ki dano ci giniang pingo kombeddi tye disjointed ento documentation dong dwong ata. Botwu kunu bene tye ma gang kany bene tye MY organizations mogo mubedo ka tic kany bene tye but we need to pull them together ento kita kitye ka waco ni wamito a group of people mo ma giromo cung me neno kit me lok pi Acholi dano ma pe lwor. Pingo ni ka dong wan weng wawaco wabed lwor ci dong watumo. Pingo ka wawinyo gin mo calo keto mogo ma kombeddi atye ka wacone ni lutinowa gitye ka lanyo ni myero wacit waniang to the conclusion. Ka waniang ci wawako iye dogwa bene, walwoto iye dwanwa. Pingo an mere atye ki belief ni jami kitimo nongo kingeyo ni pe ingeyo ento ka kingeyo ni ingeyo ci gidoko lwor. Pingo kingeyo ni pe ingeyo. So en aye is gin eno dong waloko pire and that is something ma wun bene myero wunyam wan bene myero wanyam ento myero wakel wiwa kacel kit me nyamone wek wanen ka kiromo ketone i tic. Pingo en aye gin acel ma waneno ni myero obikonywa i kare me anyim ki kombeddi ma watye marac. Aneno ominwa Professor Kennedy Amano tye mere lok me julo lutela kono pien ka koko madwong tye i kom lutela kodi en ni julo lutela eno wadokke tung kwene kit ma ominwa ocoyo lok me julo lutela. Julo lutela enoni gin ma mitte ma myero bene kitim pingo ni me acel leadership is not about ni myero icit kong ibed i parliament kong ibed MC kong ibed councillor en aye kilwongi ni leader. Ngat mo keken dano ma cwinye atir romo bedo i leader. Dok bene nongo ka dano ma kimeno tye ci nongo myero kinen kit me julogi. Wan watemo ba, watemo julo lutino kadi jo mukene ma pud bene kiyerogi gitye i parliament bene watemo julogi. Ento inongo ni dano cwinygi tye papat. Mogo nongo in ikelo maber ma itamo dong ni meno nyo obibedo dano matir ci miti me jami ma piny inongo ni bene ki compromising o. That is our greatest problem. Ento nongo watemo, watemo adada, watemo. Calo Mao gini eni, Mao ngeyo maber adada bene en never testify. Wacung i kome dok wajulo dok watamo ni en odong kwotwa bene. Dano mapol watye ka julone. Watye ka nenone ci inongo ni ma polle ngako oko ka guo i certain level gingako kwer lworo kwer ngo pe wangeyo ento bene pe wabigiko pe wabigiko timo gin enoni. Ke ma pud peya akelo ominwa Dr. Caesar lapeny acel ma tye ka en ma a ki bot Robin Atima atye ka waco ni environmental minister tye latin paco pingo pe tye ka lok nyo konyo kor Gilbert Olanya ange ni man dok i lok me tongo makar eno itama An megi awinyo itamo megi tye gin mutime lawor maka ni eni pingo lok me makar ni otime kabedo aryo mapapat lawor ni Ki i Amuru ka ca, lori 15 madongo ma otingo makar tye ka kato ki i dye Amuru Township ma police gitye i korgi ma dano obedo ka neno calo iwaci police tye ka gene ka lwokogi. Ci gin mutimme aye dano odoko rowdy gutugi cako kwanyo lakido gucelo en police gucelo en wa jo makar-ni gutimo ngo ci naka atye ka winyo ma kiwaco i redio ni jo mukene en jo ma obedo violent ki meno ni bene kimakogi pe angeyo kabedo ma kibiterogi iye wek pud gitye kwene pe dong aniang ento meno gin mutimme ci amito winyo ni amito niang ni en lawor ni ngat moni myero owaco ni onongo en Beatrice Anywar wan labol Beatrice Anywar bene nyo tye tung kany pingo en aye ocoyo ocoyo acoya ni pe tye kit rukca mo ma kimiyo ki ngat mo me wango makar kono tongo yen ma a ki i Acholi kany me cito kwede. En aye oweko ni kita en ocoyo ni jo ca youth i caa-ni bene dong kombeddi gukeco pe gimito ni gitim. Olanya Gilbert oromo dok ki lori mo i custom kono botwa kakany. En bene dong otugi mobilizing dano ma dano mere opye i wi lori ci guyako makar enoni weng en ma onongo Olanya tye iye-ni. Ci Olanya pe kimako kikelo i police. Ci lawor ni kigonyo bene cut on bail awinyo ni Honourable Okot. Okot en Amos gin ki Cimon. Cimon woko rac gucwe i kome gucwero tine ci gigamo gikwanyo on board but en pe otimo. Gin tye ma ot labol anywar ocoyo ni but in dong itye ki neno dok kit tim mapat ki ite dero kaka eni. Police dok pe neno tye ka neno gin eno calo gin ma pire tek. And yet in the first place myero gin aye gu implementing that directive me ensuring ni dong ngate mo pe otongo yen i adui. But pud doki dano ma tye ka gengo ne gitye ka mako ne. Ci dong icung ocako tamo ne ni meno yubbe dong tye ka kwe. Pingo lok me makar ni ba? Jo en ma gibino mere kinongo gi i bunga ni kiorogi aora ento cogi dano madongo aye tye behind it. Ma ka kimako calo kit ma rawor kimako ni gimiyo directives kare ca wa ki RDC, RDC wang ogonyo lori cen. And now tinni bene atye ka winyo ni makar mogo dong wiye oo iye men ka oo kwene pingo makar ni jeni tye for export ma cito mere odoko dong ngo black gold. So anywar tye ka timo ticce kita kita coyo wa directive otimo ngo ento ngat tye ka keto gine ni jo ma the state state agencies macalo police ki anga pe tye ka keto lok eno dok gineno ni jo eni ma gidoko violent calo lawor-ni en aye giwaco ni gutimo dok mac en aye gimako gi an dong niang ongayo wiya pe atye ka niang ngo kikome tye ka timme but en jo caa-ni bene awinyo ni kimako bul aboro kakany bene lawor-ni kimako lanyo ci kigonyo agonya ci dong wakuro kong kit pido ango ma gibicwalo i komgi iye. Pien awinyo odong ato be awinyo awinyo police spokesman ka tye ka woo ni odongo ni myero pe otim ticce eno ni eno ni kwa pe ticce kwa ngo aye pe atye ka niang lok. Angeyo in ma itye woko kenyo ka lapeny mukene tye nene icoyo bene pien mego tin tye oluto wek ogame wa kit angec ma mege tye kwede. Atye ka yubo calo manok kany wek abinyuto bene ngo ma tye ka timme lori aye ma kijukogi ni aneno ki forwarding obino bota kany. Dokta Cesar wek bene akel in ka imi tam ma mege nyo pwony ma mege ma tye ka lagam mukene tye nyo lapeny tye bot mego wek nongo gin wacit anyim ki yub ma tye. Mego tutwal adwoko pwoc boti matek wek wacit okelo Cesar kong obino omiyi lapeny ma mege ka tye. Dokta Cesar. Apwoyo tutwal Jimmy ki apwoyo winyo lok pa mego. Kita dano mukene mito lok an kong atye ki dwan manonok. Me acel apwoyo dwan ma in ikelo ni pire tek mada ni myero kiyub wic. Tam me lok wic myero obed tye myero kiti iye matek. Ento ka aneno akelo history me gine me Bible ma tye lok pa Luyuda ma gia ki i Egypt me cito to the promised land nongo myero oter cabit acel keken nyo about 8 days. Ento gutero mwaka pyerangwen. Munyuto ni mwaka pyerangwen en aye took the time me changing their mindset from bedo opii to bedo ngo the chosen people. So itero kare ci dong agamo dwoni ni myero tic i kom wic ento tic eno ni myero obed a lifelong thing ma obitero kare mapol mada dok awinyo ki yomcwiny kit ma in iwaco ni lutino mogo lutino matino mogo ma gucito paco guneno ni a kare paco ber dok gumako pur Mono obedo pwony ki loko tam ma nongo gitimo. Ci dong lok me loko tam-mi pire tek ento mito bitero kare. Ma bene pire tek-ki, lutino ma pud kinywalogi anywala-ni mito kipwonygi matir. Leb pe myero obed akato i komgi. Ci dong an awinyo leb ma pe cwinya obedo yom iye. Ma kilwongo lutino ni jeriken ma labade ma eno-ni pe ber. Mono kadi wa i jiri bene tye lok ma profeta Isaiah waco ni pe in itwero penyo min latin ni in dok ikelo ngo gang kany. Ka in ikelo gin kuman meno dok Lubanga aye myero omi judgment ci dong. Oweko lok man niya jerican ma labade ni myero pe giti kwede. Waloko i lok eni ni ma lawotwa Professor Kennedy bene omiye macalo lanen ni ka nene Obama pe nongo minne ogwoki, odane ogwoki, onongo kono nene Obama obedo president ci dong latin kigwoko agwoka. Ento ka dong kingalo angala ni o jerican ma labade ci koni bedo gin anyera ci dong gin eni tam meno ni pe myero kimedde kwede. Ci nongo kong an amito winyo tammi i kom kita lok me jerican ma labade ni ocakke kwede. Mego wadwoko bot en dok calo lapeny pien ni dok i lok kom recording ma ceng ca wuloko wun ki Ben kwede. Jereken labade ni an bene acito kare moni pa wel ci dong abedo ka lok ki mon pingo rwot pa wel onongo owacca ni acit wek anyam tam pi mon ci wabedo ka loko lok mapol ci gin okelo eno macalo peko madit ma gitye ka nenone ni lutino anyiragi ma gulanye i lum ma gudwogo ki lutino ki mukene ma gibedo ka lanyo i kam lutino matino ma dok gunywalo lutino bene gin macalo mege gineno ni meno pe giromo bayo lutino eni gimito gwokogi dok kikelo ento lok man ma gin mege gitye ka mito timo-ni tye ka keto wa otgi pingo coggi aye dok degi wegi lutino anyira aye gidegere aye ginen calo gucako ni jereken labade an pe angeyo tyen lokke but awinyo en ki botgi ma gitye ka wacone ni gin gire pigi pi lutino eni gin pe giromo bayo lutino pingo meno lutino pa anyiragi dok bene anyira dong gunongo pe i mitigi gunongo i kit gin mo ma gin onongo pe giromo lokone ci dong peko ka tye myero pe giter i lain enoni ento kite kel ki gideg ni gin pe gugwoke mege gire gitye ka gwokone ba mukene kelo bene lweny i ot ento gin pud peya peya awinyo gin mego madongo ma ni guryemo lutino eno ka tye botgi gigwoko ento gin ma nino ducu wan watye ka educating lutino anyira aye ni enoni pe dong odok wang ticgi ni myero ginywal gituk onyo lutino bot megigi kaca pingo doko peko Gin dong myero gunge ni meno ka mistake otimme kicel mogo ma in dong iyenyo ki kumi ni nong kit me gwokone, nong kit me contributing me gwokone ento pe inywal itero bot meni dok icit dok inongo mukene itero wongi bene pe kingeyo ento ni nongo dong pe konyo. Man aye education ma wan watye ka timone ki lutino anyira ma gubedo ki peko ni eno ni pingo gipol adada ba gipol ma almost in every home idayo kono wacci ma dong guteggo calo an-ni ma gitye ka gwoko en lakwil lutino en, ento mon owaco ni coggi kikome-ni pe mito en. Co gwok tye ki bot mege ento co aye degi. Angeyo eni ni kit iwaco kwede ni pien tin i ada watye penyo en ma lube i ngec ma mege of course gigamo ma rwatte bene nongo kit in ingeyo kwede. So in ma itye woko kenyo ka ce iwinyo lwongo man i jerican labade kono timo ngagi tam kong ka in kilwongi kumeno bedo nining pien ga kodi eni ka odonyo i wi lutino matino cito ci kono luto kelo anywena nywena kelo loko tam pa lutino woko. Now mego madit tye kany bene mego Rose tye kany ma angeyo en bene kon nongo ca gwok tye ki gin ameda nyo tye ki lapeny mo bot in manok wek nongo bene ominiwa gin. Madok i lok me makar ma owinyo Onongo abedo ki byek ni lori kodi man onongo ogik i kare man me World Food Program no ma nongo gin but ka aneno madongo kuman dong bene mina lworo bene wa background me neno dok aroo pa dong tye ka bino so eni man dok i lok me tongo makar in ma itye gang kenyo tam megi wa iningo? Makar myero inge ni wa yene kiputo wa ki tere ba. Makar-ni pe gitongo atonga, kiputo wa ki tere. Kwiya nongo dong en long term plan ne ka dong kiputo ci dong doko potogi pingo nongo cim mogo ki tung pa bor ne en ka ma kiputo iye makar-ni kicako pito iye anyogi ma onongo bene pud gene kot peya ocwe. Kot dong ocwe onongo kodi anyogi pa joni dong ingom en gin jo muputo yen-ni. Pingo kite ma anongo awaco gutero yo mabor indirectly me mayo ngom eno. Ma mukene gupimo ko dong gunongo iye land title labongo ngec pa lwaki. Jo mukene giketo en gunia makar i twok ngom ka ma gubedo ka puto iye yen-ni. So, tye purely aroo pingo gin mo ma kiweko pe ki yen ma pud titidi pe kiputo. Pe kitongo atonga ni wek olotte kur. Kiputo wa kitero wa kitero wa kitera. Kit ma aneno ngat moni owaco wa ya bedo pud wa wek itero ki peno. Angeyo ni eni ni tutwal pe watye ka piya ento watimo ngo ma wangeyo ni oloto biromo giko tim eni pien gamente ca ki in ngat acel acel then kwene ka ma kicoyo iye dong ma kono institution kono constitution nga gini dong bino poto apota i komwa lacen. Wek wakel mego madit ka eni ka tye ki lapeny bene obino peny mego nyo owac tam ma mege. Mami pwony pa mego Rosalba tyen tye ka yabo itwa matek ateka o weko wangeyo ngo ma tye ka timme gang on the ground weko bene oloto ka kon wagamo nongo wagamo ma lubbe. Ki tung bot in Lapeny tye onyo ka mo ka ma imito medone bot mego tye? Amito medo, amito apwo en tutwal gin ma en okelo botwa. Dong gin ma in ikelo botwa ma wan wawinyo tin ki ma wawinyo i kare mukato angec, lok ma pigi tego adada, lok mabeco. Dok awaco ni wan tara pa lwor watye ki gum me nongo dano calo in-ni pien lok eni lok ma dano onongo pe ngeyo. Dong gin ma in itye ka lokone tye ka yabo itwa. Kadi an macalo megigi-ni bene onongo pe aniang jami mapol, atye i kingi kany. Ento lokki-ni in kombeddi itye i kinwa kany calo kwot. Acholi ka dong okeco okwanyo kwot, kwot aye dong lwenyo. Gin agudo pe, gin agudo kom won kwot pe. En dong wun joni en ma iwaco ni wucito kwedgi i kacokke-ni, wun aye dong kwot, kwot pa Acholi. Ma joni eni ma in ikwano nyinggi ni weng jo matego, jo mutiyo tic matek bene kacel ki gin. Lawur maca wacci ni pwony kwan ma ikwano ki pwony ma ipwonyo maditte ma dong okonyo kori en aye ryeko me anywalli ki gen ki mar ma in itye kwede i kom kakani Jalba. Wapwoyi tutwal, medde ki tic enoni. Medde ki cuko cwiny lupaco, lukaka. Ki tamma ma onongo tye ma amito wacone ni, bulu en ma kombeddi dong gitye ka balle-o ni, ka nene in wun ma wutye ma dok wangeyo ni kombeddi wutye ka telo Acholi maber-ni, Wuromo yubo program mo i dwe acel gwok kicel ma nongo coko kacokke madit pi bulu ma i Gulu District ka dok oa ocito i Kitgum District. Ka neno gin mo tye ma konyo korwu, wek gin obin guwiny pwony pwony ki joni ca ma kombeddi gukato woko gunongo ni bedo i tan ki mat ki ngagi pe ber. Bedo maber ki kony maber tye i ngom. Wek gin joni can gubin gulok ki luwotgi. Ki anyira mukene ma guneno ma guneno ni gin ma gin gitimo pe ber kombeddi gitimo maber ni gubin bene gulok ki anyira luwotgi. Ka neno program eni tye legana ma kicoko kadi i di bar ni watye tin ki program kuman pa bulu. Kadi wa ludongo, kadi wa an calo an megigi-ni bene, kacokke eni wa pe koyo wun weng wubin wuwiny pwonygi kany. Mukene jo mutegi bene dong nongo pe tye ki ker me timo jami ma kitye ka timone-ni, nyo pe ngeyo ngo ma tye ka timme i Acholi. Ki gin en ma in iloko ni lok me community Community gigure kacel ci giwaco ni ngom eni ngom pa community eni tye ka time wa i dye kalla ci wayang i Acholi community tye ki ngomgi ngom peke pa community ngom pa kaka nino mo loya ki kome madit kany owacca ni meno en imito ilok kweda ci apenyo peny acel awaci an ao i Uganda In ma in loyo ni cit ci cung ka ngom pa community tye lok botgi gang kunu ni community tye ki ngomgi ni a lok ni dok kakare ba jo mukene otegi ento gipe ki wic ci alego lega ni ka neno twere jal ba obed ki meeting kacokke pi bulu ki pi jo mukene i dwe acel kicel nyo kadi i dwe aryo kicel wek okel wi dano, orib dano. Dano ngene, dano neno, anena ki nino mogo giwaco, Acholi waco anena loyo anywala. Neno gin na pe ci coping bene kite iwaco pa lutino awobe cani. Ci eno-ni bene an atamo ni konyo. Dong wan pe wabiweko pud in, in myero pud ibin imedde ki titowa ngo ma tye ka timme. Gin ma wun wutye ka lokone-ni beco tutwal. Ki gin ma professor ki Caesar guloko, atamo gin eno-ni myero kibed piny ada kicoo. Keto bedo i te buk. Jami mukene pe ocakke kare tin, ocakke wa con. Ci lokke beco tutwal, lokke dwong, ca bene dong ocito. An apwoyo adada, apwoyo in me winyo dwoni tin tutwal. Apwoyo ba. An apwoyo bene lamera. Lokke ma iwaco nino ducu no wang o no tamo. Tamo ni ka calo pi lok me telo nongo wamito ni wacit bot wodi, wacit warwatte ki rwodi Kitgum, wabino warwatte ki rwodi kany eni, wanyam tam botgi wek wange ka kwer ma peko tye iye mumiyo kingi pokkeo oweko kombeddi wadoko lame. Ci peko ma dong odiyowa aye kit me yo me cito iye cene peke. Wabedo ka temo me rayo cene ento wayelle odok ka kwer. Meno onongo watye ka tamo en lok man me wek wanen kit me neno kit ma dong Uh, Diben ka iyub microphone amego eno owate araka cala. Mm. Ana pud mego pud tye microphone mege tye yubo ne angeno be gino be gamo lagam mene weng kare kare. Dong tye maber. Watye ka winyo ne maber dong. Eh, tye ka winyo, tye ka winyo, meda, meda, Ki meda. lok me pwonyo bulu bene onongo wayubo nongo ni myero onongo wanen kit me bedo ka gurogi. Waromo gurogi i district ki district wek wabed ka lok kedgi me nyuto ngo kikome pingo gin aye anyimwa. Waneno ni ka waweko bulu ata ci nongo dong anyim peke. Ci en ducu en lok me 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 kit me timone aye dong tye ka ngayowa pingo wape ki the means. Watye ki idea mabeco mere ento wape ki the means. Ki kom bedo ni i nge ruling pa kot-ti, waneno ni meno myero wacit ka medo ngec i ka sensitizing dano dong about ngol-li eni kit ma tye kwede wek ojuk cato ngom dok neno jami yo me miyo miyo ma in pe iweko in ngat aye cone agreement in bene pe ingeyo kwan ci iketo iye cing ata. Ci nongo myero wacit ka pwonyo wigi pi kit ma dong jo mukene orwenyo kwede ngom tung kany wek onongo ka twero walar ngom ma tye ki i i East Acholi ka can. Ka dok wabino en ka pwonyo dano tung kany ci man ducu resources aye tye ka ngayowa. Ci dong gin mukene ma dong tye aye ka wun onongo romo linking wan to people ma romo konyowa wang oo tye atera dok bene onongo oyubbe adada pingo en gin mumiyo wan waketo ni wang oo ni wang oo ni waketo en me dwoko pwony kit ma meno ki pwonyo ni kombeddi wang oo peke ento pud waromo dok kit yo ma kite eno ni me julo dano me nenone ni pe wapwonyo wa values ma tye ka rweny ki dong neno mukene maraco-ne eni kit me jukone pingo kombeddi ni ka pe watimo ci wi lobo mayowa pingo kombeddi lok me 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 mogo ma ineno kombeddi kikati kwede wa i parliament lok man ma dong kombeddi kitye ka yelle pi bedo pa mon ki mon co ki co kombeddi lutino ma wan watye ka cwalogi i cukul ento kitye ka pwonyogi kunu labongo ngecwa eno-ni ducu onongo wamito ni mapat ki cik ka okato myero dok wan odok cen ka lok ki lutino pingo gin eno tye foreign ma wan pe wamito kany ci dong ka onongo romo linking wan we will really appreciate. Man eni lagam pa mego wapwoyo matek. Lapeny mukene bene tye ka eni ni angeyo panelist wabinongo cawa me penyo lapeny ka pud itye kwede. Joyce tye ka miyo lapeny acel bot in kany mego ni lapenya tye ni is this is the charcoal cut or uprooted from our from the land that is sold by our people tye penyo ka gini dano ma mego tye cato makar egini kece dano ma woko ma gitye bino ka cato makar egini gikwinyo wa lwet yat wa Dano ma tye ka kato makar peke eni man gin tim ma gia wa ki woko kit oneno loyo tye ka cito loyo tye ka kemo wiye cito Kampala mukene o wa i Mombasa mukene dong gicwalo dong cito wa i foreign lands eni. Eni man eni man tim pa jo ma mito mere lonyo yako lonyo pingo kite na an alwo awinyo ni charcoal odoko black gold so gin aye ma gitye ka timone ni eno gibino onongo gucako ni meno gibino bot dano ci gipango ngom pa dano ni ni wek wawang ma watong yen ma ingomi ni wawang makar kong gucako ki meno ci kombeddi dong gudonyo wa i area mogo me bunga wa ka ma gitye ka ryemo iye dano wa i apar ka ca i joka ca kitye ka ngolo yen kunu kitye ka tongone en wa i bunga ma kite eno so eni pe ngat wan pe watye ka cato makar makar ni eni weng tye cito anyim anyim en kite wawinyo tye dano ma tye well connected with government aye wegine ento kadi ki jo ma gitye ka tongone ma giwango ki kany i luticgi. Ber twal, ber twal mami. Well, Lady Grace, wek o bot in ka ce lapeny tye nyo ka mukene tye mito medo bot mego. Ca watimo cer gere ko wa ngwec wi wiye kobedi. Wacito, wacito, wacito nyim. Apwoyo, apwoyo, apwoyo mego, apwoyo bino i program wa matin lok ma iwaco lok mapol. Lokke bene lok ma Ka wawac lok ma pe waromo bene gamone weng tin but wapwoyo. Lok ma an mere awaco ni man eni myero wacaku wunu neno kit ma waromo tic wunu kwede pien eni pe lok ma bitime tin keken but an mere gin ma atye atye ki pwoc madit ni in i dano ma itye ki ngec matut but gin ma tye ni myero wacak wunu bedo kacel me niang jami ma tye gang ka wek wati iye mot mot pien eni pe jami ma waromo timone nino acel but pwoc pien recording ma kicwalo-ni wawinyo wapwonye jami mapol ma nongo wan pe wangeyo. So an mere ki bota amiyo mere pwoc keken ki wek wanen kit ango ma in iromo waco wek coyone nyo waromo wunu timone kacel ka ma twere ngo ma kicako kwede ngo ma kibitimo i ladyer pien eni jami ma jami ma gine matut program matut ma pe romo time nino acel but pwoc keken me wek ni in itye dano ma nongo itye gang kwica ma itye ki ngec En aye pwoc ma an amiyo boti. Apwoyo. Ber ma meg Lady Grace dwoko pwoc keken. Ange laminwa Joyce wek abin boti in ka lurem ma iyube ki konge no wek ibin imi ma megi bene. Wek anen kong mono adiyo dwan Joyce gutiko ento ayabo dong ayabo dogi. Akara apwoyo atamo tye i winya bene. Pwoca dok bot mego kacel ki wan panels weng ma watye kany ki jo ma tye ka nenowa ki woko bene gitye ka contributing me coyo lok mabeco ma nongo lube ki lok ma gin guwinyo bot mego. Wapwoyo wun ducu. Lok eni tin lok madit mere kit wawinyo lamera Lady Grace owaco ni gin ma pe waromo cobone lawang acel. Dong pwony tye kany madit tutwal ma mego okelewa. Wan wapwoyo mego tutwal me bino me lok kwedwa. Pien jami calo enoni ma komiti wan watye ka kato ki iye ni lutino matino pe gingeyo peko ma wan watye ka cito iye. Ineno? Onyo peko ma wan watye iye. Mego oloko lok maber mada ni wan macalo eh, dano ma watye macalo leb komiti ni tye gurup dong opoke i kinwa. Tye lutino ma pe guneno kare macon ma wan wabedo iye ki lutino ma obedo i peko me mwonyo kam ki dong kombeddi bene Gin ma gilwongo ni lalu-ni bene tye. Rwot ineka tye pol tutwal i kin piny, i kin ludito, i kin lutela, kadi wa i kin ludito ma megwa ma i kin gang. Ineno? Ci pol kare ka ineno jami calo eni tye ka timme, neko ot oko, neko kaka oko. Ci jami ma wun wutye ka timone mego ber tutwal. Dong gin mukene ma ma nongo gwok walwongo ni jami matino tino ma wan waromo cako timone ma nongo wun wutye ka yele me neno ni jami ma tye ka time i komwa eni waromo loyone nining, waromo cobone nining, nyo waromo diyo peko eni nining. Lute dero kit an aneno mere kwede ni yen dong kicak pito en yen ka ngat jo ma pud gitye ki poto Wucak pito yen, pien adadane ni kec obityeko-wa. Kit ma wun wuneno kwede makar kenyo nenen kit ma gicano kwede. Poto odong nono, twolo bongo gin mo keken, odong oko aroo nono dong bongo gin mo. Ci mwaka aryo, mwaka ma bino i mwaka aryo ki mwaka mukene ma bino anyim, nongo dong ngo ma tye botwa? Nongo odoko desert. Pien ceng dong nongo tye, cam dong pe waromo pur, yen pe ma omyero okeliwa kot wek dano opur ki pur. Dano dong ocak pur, pito yen kombeddi eni, pe dok giwac bene awaca. Ka poto kong wun wunongo ni odong, wucak pito yen, wucako pito yen wek yen ocak dongo, i nge mwaka aryo nongo gujute ma dong giromo keliwa kot wek kot omedde ki ngo ki gicwe wek wapur camwa ki cingwa. Ki dong lok ma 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 mako lok kom pur bene, jami calo dyangi ni ka twere dano ocak pur wilo dyangi me gwokone i paco pien kare mukene wel tractor tek mada. Dyang ka in itye kwede iromo puro acres abic, iromo puro acres apar, iromo ka inongo ni keni pe itwero wuribe ki omeru mo, wod meri mo nongo tye gang kunu wunen ni wucako ngo, wucako pito jami ma tye. Jo ma gitye i dog tic madongo bene giromo cako business macalo me produce eno wek bene omi tic bot lutedero, jo ma nongo gitye ki ngom ma giromo pur iye. Pe wuweko ngom odong twolo ma wang lumerok nongo tye iye ca weng, ineno. Ngo ma wun wutye kwede ni me pito wun? Ka dong wun pe wuromo pite kenwu, dano dong bino donyo iye tetek. Ineno? Oweko dong gineno ni kany tye twolo. Ki jami mukene mabeco ma wan watye kwede, kare mukene nongo wape ki ngec iye. En aye tye jami matino tino macalo an aromo loko iye calo lamwoo botwa kuca. Watye ki got ma gilwongo ni lalak, watye ki got ma gilwongo ni lamwoo. Wan jo mukene waniang kome ni lamwoo gamente okwanyo lalak gamente okwanyo pien cementi madit mada tye kunu. Man aye jami mukene ma kome weko wang merok tye i ngom ma megwa pien jami ma gin gimito tic kwede tye ma nongo gitamo ni wan jo mukene dong pe wangeyo. Alego lutela pe guol wun cultural leaders ma wutye wuti kacel ki ludito rwodi. Wun rwodi bene pe wubedo rudi. Wuneno? Gang en me giketo ni wun wutini ba, wun aye dong wutye abila ma megwa ya, wutye abila pa kaka pa Acholi. Ka ce wun aye dong gikomwu ni wudoko nyabo me gwoko paco, ci anga gi ma gwoko paco? Dano ma obegwoko paco pe. Ka wun wuneno komedi lok ma mego otito ka eni, wun wunen dano adi, cing angwen abic keken aye dong kobedi gitye ka kwanogi wek okony Acholi. Acholi yang dano mukwano mada. Dok onongo jo maryek. Ineno? Pe waum wangwa ki cingwa, omyero pe waum wangwa ki cingwa ni pe dong wacito wan cito i okuto ata lworo tye. Gin ma tye ka timme i lobo twa ni kite ne neno winyo gicoyo ni myero gidokumenting gi o kacel acel o liweng dok bene gicato o wi lobo nge. Pe dong wabedo wunu ki lworo. UN omyero onge peko ma wan watye ka kato ki iye. Jo me ICC omyero onge peko ma ka either mito ni lawyer ginong lawyer ginong lawyer. Guniang pien tic anywar ka pe giledo woko ka maleng media kome ma tye eni social media ma tye ni wek wi lobo weng onen gin ma tye ka timme. Wek wi lobo onen ni ngo mono ma tye ka timme i lobo ca ma kare ducu mwonyo okato ki iye, to okato ki iye, two maraco okato ki iye, two luluc pud tye ka timme. Jami ego-ni weng tyen lokke tye. Ineno? Ci wan macalo kaka cam ma dong gikelo akela botwa kakare, pingo pe wapuro camwa wan i komwa? Waciko pur. Pe ipar pi tractor. Nwong dyang kadi ki kori keni tem ma nonok itimo i mwaka aryo nongo in itye ki cente mo ma romo wilo iti dyang me, me, me pur. Ineno? Ki eh, dano mo acel oloko kany ma koni gibikwano amito ni awace kong wek wek gunge. En aye eh, omego ma gilwongo ni um, Odoc okay. Owaci tye dano ma paco mukene ma gimito ni nongo gitim project moni ento jo ma paco pe gikonyo korwa. Pien an ka an acako ni apit poto acres apar, an anongo ngat mo ma gilwongo ni Edman ma omyero o running ira business eno-ni, an aculo acula. Wan omyero bene wamine me konyo kor jo ma megwa. Wek tic bene ononge i kinwa kekenwa, pe dok watingo wacito watingo dano kono wa ki kwena ka wakelogi wek gubin ka doo, gubin ka pur. Wanong tic kekenwa, wa employing gi i kin gang lutino ma megwa. Wek gin gutim ngo? Gunong bene kit kero mo mucung ki tyengi. Meno en aye gin ma wan waromo konye, pien wan kong wadong kenwa. Ka wun wuneno momot, ngetwa egoni weng kome gipiyo dano otye dok lumone kome. Kadi jo ma wan waa ki botgi wayang con ma myero gucung i komwa, kome gipiyogi o giwilogi o bene. Dong ryemo can ki i komwa kekenwa, en omyero wan wajing komwa me konye kekenwa ki gin ma wan watye kwede i cingwa macalo ngom. Ineno? Ci lok ma tye ka timme paco pe giling kede ni gito laling aling ku. Media, social media kobe tye giketo rom wi lobo. Lok me environmental kobe tye marac moromo piny weng, global warming. Jo eni weng omyero ginen ni gin gungeyo lok en ma tye ka timme ni. Gicwal cal ego ma dong piny odong aroo ni oweng botgi ni gin ma tye ka timme botwa en. Wun wubino larwa. Wek ka dong wi lobo kula aye ocako donyo iye, ci lworo bimako jo mukene. En lutela en ma dong gin wigi tek tutwal ni giromo ngone. Pien aye ineno muma jami eni pe tye ka time i lobo mukene, pe tye ka time i part of Uganda mukene. Pingo botwa kenwa? An adongo, adongo i Mubende, Robian en ginywalo Mubende. Mubende tye gi makar madwong ata. Pingo pe tye ka time kunu? En otye time botwa. Omyero gicak cimo lok wek wi lobo onge peko ma wan watye iye. Ka wan walingo, ci ginywaro wa laling aling opii opii kit eno kumeno. An apwoyo tutwal gin ma mego okato kwede, lok ma mego okato. Mego wan alego Lubanga ogwok in ki jo mukene ducu ma wun wuyele kwedgi ni. Lubanga ogwok Acholi pien ngom eni Lubanga ominiwa amiya pe wakwalo akwala. Meno en lok ma an amito waco ni en apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Uh, angeyo lok tye madwong. Mego angeyo gire uh, nanene ki, ki, ki gangi meno kabo kabo angeyo ni kedi gang tic mo meno olo tye. But ka ice nen gen wac dogi o bene wange pien lok eni pe romo lokke mit winyo pwonye gima pire tek tutwal botwa. Um, panelist mo odong gore angeyo pud peya oloko olo to waneno watur wiye wiye lakite mo mukene ka po tum weng walego mego dok nongo me dugu cen nino mukene. So, mego, uh, Luramoy, bene iwac ma mege kong ma tye ne again aneno kit me dolo doge. Eh. Ti winyo we. Ti winyo, ti winyo. Eh. Ah, an mukwongo mere acwalo mot keken bot dano weng, panelist weng, wa ki mego Rosalva weng, acwalo mot bot Diben, acwalo mot bot dano weng ma tye ka neno program ma tye-ni, Acholi weng ki Luo weng kaka long. Ah, an mega ma polle pe, an dong jami ma mego Rosalva otito ki ma dong jo mukene bene ogamo mere gin mo pe an dong abedo latin moni ma bedo i Bader ticca mere dong pwony i cawa-ni ci apwonye pe tye kit gin mo manyen ma aromo kelone pien balo nicanga-ni o ka dong akelo ne akelo tamma ento tamma ni gin ma aromo supporting ki tamma ni peke ma loyo kita ma mego owaco nyo professor owaco nyo doctor owaco. Jami weng ma guwaco jami maber ma winyone mere lit ki gin ma tye ka timme kit aneno kwede manok yub ma kaka mukene nyo kit ma dano tye ka yubone kwede i kom Acholi bedo calo yub me neno ni kaka ni eni kidwokgi piny nyo gipeke ci nenone lit kadi wa loka makar enoni weng kono lok me kamp eno kit ma megone owaco kit ma neno ni kono myero kiyub kamp o to a single resettlement center wek lutino dano pe gudok gang. Enoni weng lok malit ento pud dong pi tini an pe abiloko madwong. Amoro mere mego tutwalle mego Rosalva apwoyo apwoyo lacuc pi kwoni apwoyo pi jami ma ikeli wa tin ma dok ipwonyowa kwede dok walego lacuc ni omedde ki pwonyi. Jami ma amaro i lokki maditte me acel ni in iboko wa story ni in ikwano ki cene me pama Ma nyutti pe tye ngat mo ma tye ki poto ma romo wacci an apeke ki school fees me culo latinna i school. Ka ngat owaco kumeno nongo ngat eni pe tye ka tic ki ngom ma en Lubanga okete iye maber. Ma enoni miniwa lapor maber ni icen-ni dano weng myero pe obed i opic keken. Dano mak kweri opic dong imedo kwede ameda ka ce tye. Dok bene ipwonyo dok bene lok ma awinyo ki boti me aryo me waco ni ma pire tek tutwal lok ni hope pud tye kit ma Dokta Cesar bene owaco ni the Israelite gubedo pi mwaka pyerangwen kulu ento pud guo to the promised land ma nyutti Eni anongo ni ityeko maber kadi wan dong watamo ni jami dong oballe adada ka kicako lok kubedi jami bilokke dano pe tum amaro kit ityeko kwede lok enoni pien pe miyo dong dano bed ka daa keken nyo waco ni gin oballe gin oballe jami balle ento ka kicako yubone lokke maber tutwal ma ceng mo Acholi bidoko nongo kwogi. Lacen gin na bidok aromo pwoyo ni en recommendation ma Caesar Public wa ki Bejoyce Langoya onwoyo kobedi and professor bene owaco lok me coyo history piny story ma in itye kwede ni kita professor owaco ni odong odong onyango ma pud oto recent oto ki jami weng ngec weng ma ngeyo En ngec enoni aye myero wan wanong yo kit me ketone ka maleng. En ngec enoni aye bilok piwa. Calo lok pa Lubanga, Yecu oketo kicoyo tye i buk, ento Yecu dong pe tye i cwinywa. Ento ka imito ngeyo ma ngo ma yam otitte ngo, icit i Baibul. Actually bene myero gubed ki buk kume me nyutone wek ceng mo lakudi jami en ma kitye ka diyo ka coli te nini pe onwone i kare ma bibino anyim. Ci an pe abiloko madwong, apwoyo tutwal, apwoyo jami weng, aweko kumeno. Ber twal, ber twal, ber twal. Angeyo, acen tye kwene, acen tye kwene mono, wapwod pe yako wa gin. Pien ka akelo Robina dong, Robina bino ci waco ma mege ci ocito ka neno comments ma tye, wek nongo, pien cawa tye ma ocito. Acen, en dong, an awinyo jo ma gipoko nying kany dong, an abe alubo kare ki kare. An anongo ni onongo nying manyen. Nying kwan pa cen mono nga? En dong Nying pastor. Acen pastor ki Apiyo Grace. So, wek akel boti dong, wac ma megi, wac ma megi wek wacito, wacito ni. Dwa dwan ne ki tung boti kenyo pe wa odi ko ngat. Lady Grace, oyub dwan, dwan pe akati. Mm. Ah, ki bota kany kuba, ki bota kany ayabo do. Okay, it's on now. Ah, okay. Apwoyo wun no weng, amoto panelists, amoto gene dano weng ma gitye ka nenowa. Wajolo mego me bino i kinwa mego. Pwonyi me ipwonyowa kede ba. Wiya kombeddi tye ka tam ma tamme pe angeyo ka ma tye iye. Ka gin en-ni ada kita kiwaco kwede ni, ci an bene atye ki gine gi lworo pi kwo ma megi because in kombeddi itye ka niangowa ki gin gin ma tye ka timme gang eni pe cwiny jo ma gitye ka nenone obebedo yom ineno wa pien ni gin eni nongo kimiti kitim ma wan jo mukene ni pe wange ineno wa. So atye ki lworo pi kwoni bene. Wabimedo ki lego pi Rubanga me konyo me konyo kwowu, wun jo mudyere me konyo kaka. An gin na loko mapol pe, ento acwalo pwoc, pwoc keken. Dano dong omiyo jami weng ma omyero no, ma, ma gine tam ma omyero kiti kwede, ci walego ni tam egini omyero waket i tic. Ci an apwoyo bino ni, apwoyo ni Rubanga ogwoki, wamedde ki lega piri ki pi wun weng wa pi dano weng ma gang wek jamine oti. Apwoyo. Ber twatwal, ber twatwal, ber twatwal. Angeyo uh, wabedo ka neno ngo ma tye ka timme eni gang kuca ni kore ki kore. Pien wek ka adwoko wa cen manok kong, waneno kit ma tic me makar ma in kene ka ineno ineno ni eni gin ma adwogine pe obedo maber kulu. Angeyo dano otimo invention gire kono niya tedo ki makar yot kono tedo ki yen dunyo iro wang dano nga gini nyada atuka dan ot but kipitowa ki tedo ki yen eni ma bene yene bene pe gicito gireto yen ma gin ki ineno moni ma nongo rido rido mo gitedo kwede nongo ma gin but kong waneno in ma kitye ka tongo yen i ngom ma megi ma kiduro makar to that extent tammi tye ka kwene kadi bed kiculi kono ciling adi angeyo pi jo ma nongo pe ngeyo ber pa yen pe kipwonyogi ber pa yen yen kelo ngo Pe abyeko bene nen calo dano weng tye i ngec ngo ma ber pa yen tye iye pien ka icung ineno di ka otwo likak ineno meno ya eni kabedo ku ka ka ma yen tye ineno meno ol to yot akwo bedo tye wa yamo ma ywaya cito ii bene apokapoka ne tye but ka ineno jami timme kiti eni makar kiryeyo ma nongo kicano kiti eni And to make even worse, in ma pe itye timo ni kelo ngatu mo pe ingeyo wa lebe bene tye ka ma tye ka timone i ngom ma megi. Myero kong wii oring ni pingo. dano ma mego pe tye ka timone ngat acen bino timone an pe angeyo tongo makar ka nino gin me ka gin me dongo paco so eni clearly lweny ma tye in another front ma omyero waneno yo me gikone. Ka ce onen Gilbert Olanya cito juko lori, odongo cito juko lori ka moni, ka iwinyo pire citi ci kony kogi. Pe watye ka piya but ka pe wacung kacel me timone, ngat mukene ma bino timo botwa pe. An med komeno ni, ka dong ce mutoka mol ki lori mol kit eni, Ma ka ineno iwaci aa joni gitye tero cam ka mo ento inongo ni gipiko makar aye gitye cito kwede. Makar oa kwene oa ki i gang boti kenyo, oa ki i potoni, oa ki i ngom ma megi. Nongo bene ongumi kubene pien gubulu ni aa wek wek wawil wapang mere watong yen me i ngom eni keken but after all pe ikwano fine print ma iketo cingi iye ni ocito wa i ngom weng nongo koni. Ma nge omego waco ni ka ce gin ngom eni ka ce kilwenyo matek romo dwoke kiromo mayone dugo cen ma eni obedo lweny mo ma pien gin tye ki cingi ma iketo ka pe kaka ocung matek lweny eni bicito pi kare madwong. Laminwa Robina angeyo cawa tye ma ocito ci bino iwac tam ma megi ci wacineno comments pa dano ma tye woko ka eni wek olo to bene wawiny ngo ma jo ma tye woko guwaco ci wek wagony omego bene ocito oywe cawa dong ocito bene nen cawa angwen dong kulu bote kwica ki dakika pyeraryo so lamera Robina bin ka iwac ma megi ci waneno kit ma gin apwoyo ajobi. Dwone pe dwone pe eno. Nen kong ki tung boti kenyo kong di kong gin di leta M ki i kompiuta boti kenyo calo. Pud pe? Dwan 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 omera otime pud dok peke en. Angeyo cawa dong tye ma ocito wek anen ka odugo odugo oyot en. Oh, okay. Okay, tem dok. Oh yeah. Lakodi gini tye nongo bedo ni kare do. Dwani pe akati en, dwani pe akati. Okay. Gin ma Pe ci wek Joyce okonye Okonye okony. okwan. Eh. Yeah, wacito Joyce, Joyce bin bin ikwane wa comments eni. No mena angweco i wiye wiye acel aryo moni kany, no o ka moni kany. Okay. Joyce bin uh, inen me kwano wa eni ma tye ni kit ma laminwa Robina gin ni. No Ci pwod. ka obino ma ci kubo dong i Kenya. Kakare. Uh, mukene an nongo pe atye ka neno ne ci acako ki wiye malo. Acoyo aketo tye piny ka eno. Okay, coyo tye piny kenyo. Okay, apwoyo tutwal. Wapwoyo wun viewers o weng ma ocwalo lok kany gi ma owinyowa bene. Uh, man a ki bot Oryema Robert. En ocoyo kanye, this is a great program, but let's support the ban of charcoal burning in Acholi sub-region. Oh, Robina is back. Okay. Robina, dwani winyo dong? Ange ko ti winya. Eh, Oh, tye ka winyo. Tye do, tye do. An dong adwoki adwoki cen eh, apwoyo. Yeah. Nge network etin ti rach kot bene ti botwa kany so the weather is not too good. Na ti wa ni an apwoyo tutwal wun panelists ducu ma obino me miyo karwu cen adek ki cen adek me bedo i yamo kany me nyabo neno kit peko ma tye ka yelowa paco me neno kit ma nongo myero kinywak kwede. Amito dwoko pwoc madit tutwal bot mego Rosalba me miniwa ngec matut adada. I cabit adek mukato angec, vidio ma kimako wabedo ka winyone cabit ki cabit pi cabit adek. Ka tin kome oo, en ni nyuto mar ma in itye kwede i kom kakani Nyuto ni in mego ma iparo pi lutino, iparo pi kaka, iparo pi lobo Acholi, pi wan. Peko ma obedo tye ma okato angec in ikato ki iye weng. Ma in iloko gin ma in ineno. Tic me akod ma in itiyo, angeyo ni itiyo wun ki anti wa, the late Aida Lumoro, itiyo tic matek adada. Ma kombeddi gin ma in itye ka wacone. Gin mumito wan weng wayab itwa me winyone dok waket wunu obed i tic. Peko bino ka wangwec ci peko odiyowa wabedo ki lworo ci jami pe obitime. Kit ma mego oloko kwede wa ci en pe mito ni ito ki lok ada kun nongo ka en egonye Lubanga bene konyo en, Lubanga bene winyo lokke. En aye kit ma omyero wan wabed kwede. Kokona tye mito bot lutela. Lutela ma lwak aye oyero gin me telogi, me cung pi gin ento kombeddi nongo gukwoto ki mugati i doggi pe giromo wa loko kit gin mo. Jami eni ma tye ka timme kit ma aneno ki nyuto i screen kany eni myero pe obed ka timme. Ka ladit lobo kikome omiyo directives ni yen dong pe gitong, ladit lobo pe rac. Ento jo ma gitye i under en ni aye iwinyo ni karatac under no, karatac under no, ladit lobo pe ngeyo gin. Jo ma gitye ka tongo yen eni jo ma dong gukwot ki mugati i doggi pe giromo lok gin mo, wigi dong okwoto giwanyo ni wan watye ki twero me timo gin mo keken. After all, lok pe o bot ladit lobo. Gin gitye ki twero. Bedo calo in won gang, itye ka bworo family ni kun nongo in kaka oye ni in omyero ibed tye i family. En aye gin ma tye ka timme kombeddi. Ci lutela ma megwa ma wun kiyero wun, wuneno Gilbert Olanya kimako kibat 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 odong ato tye ka cung ki tung kany enini. Hmm? Tye ka koko pi kaka. Ci wun lutela ma dong kiketo wun kombeddi-ni, wutye ka timo gin ango? Minwa Beatrice Anywar, wangeyo ni in itye ka yele kit ma mego Rosalba oloko. Ento agulu pii ne calo tye ka diyo in dong adiya. Pingo ni ka in dong itye ka lok, itye ka waci myero pe gitim gin eni, ento ludongone mukene ma giwaco dongo wang ogwal tye madit. Acholi parliamentary group wun wutye. Ngo ma tye ka timme? Mego botwa gulu kenyo, mego Better All wun wutye. Wuyung komwa kacel. Naka nen lamemba acel oloko kenyo. Gin eni pe tye ka timme i lira, pe tye ka timme i Soroti. Pingo tye ka timme bot wan Acholi? Ngat kong ocil rok laa mo, wubineno mego Cecilia Ogwal. Pien gingeyo kero pa ngat acel acel kit ma tye kwede. Pien megwa-ni tye kimiyo cene, in dong ngat mene bedo mot. Kadi gin moni tye kenyo, iloko wiye pe tye ka nenone. En ni Acholi yang bedo kumeno. Kit ni enoni yang pe i Acholi dok wek awecciwu lweny i kom wan Acholi me mayo ngom ocake wa con. Ocake wa con kit anen mego lok. Mony ma giterogi i nos kuca weng jo ma gitye ki two aceke me tyeko wan eno. Lutino anyira ma megwa pe gumito ki mony ma cog guto oko weng lutino bene gunongo two guto ne weng. Lweny mukene ma kome tye two luluc. Wuneno anga ma bino ka konyo lutino ma tye ki two luluc? Pe tye ngate mo. Gamente wange pe tye ka nenone. Eni yo me neko wan Acholi. Ebola lakare cen obino oneko lukwiya litac, oneko lwaki dano ki ngo gin ngo ma gitimo. Cene mo ma gimiyo ni aa en dong okony lutino pa luto eni ma guto ni gimiyi sponsorship gucit gukwan tye? Pe tye. Ngo ma kobedi kikwanyo ni weng acwara ranch yang wan ka wakato ki kenyo nongo piny bedo dok bunga ento kobedi bene pe ingeyo kono eni gin abera forest piny dong yadi pe ci wun lutela eni wuneno ka kwene wun wuneno ka kwene to ot ma tye ni tye ka cake ki but wun lutela wan wakok i kom wun lwak omyero okok i komgi. Ka bene twere, dano onongo myero otim demonstration ki cwer cwiny me cito bot minister me environment wek lok eni dong okat wa woko. Pe nongo ni wadik ngat ma kiketo i ticci. Ento kitye ka wacci in dong kono wakonyo in nining wek dwon ocit owinyo malo. Lwak ma gua ki gang i 2011 gubino i Glasgow ka eni i lok me global climate change ma gamente tye ka nongo cente iye. Ento kombeddi gitye ka wek dano opit yen, dano otim kono ngo? Bino gi ma gubino i Glasgow kany Scotland ni, gubino ka timo ngo? Ma nyuto cene ma gitye ka nongo ni ginongo piny. Kun gitye ka tongo yen, police gitye ka gamo cente. Calo interview moni ma Olanya otimo naka nen kenyo. La police eni gamo lok anywa anywa, mito edwoko. Olanya bene latin ma kwir ma kinywalo ki ryeko me acwele kome. Waci pe ka in aye iye pe an. Lawyers man ma gi vandalizing gin. Ka gitye ka kwanyo makar ki i kom lawyer a ocito. Cik dong gamente ladit lobo kulu mumiyo directives eni. In anga ma icito atur cik eno? Ci an adok pud bot lutela, lutela ma megwa MPs, Acholi Parliamentary Group, wukony kor Gilbert, wukony kor Odonga Ato, wukony kor Mego Beatrice Anywar, kacel ki wacci giwoto atir. Ento ka wuweko ni cik lek biculowa, cik acel pe timo, cing acel eni pe timo gin mo. Ka gicoro cinge kacel, wubineno alokaloka. Ka dano bene dong bibedo lwor, lwak dong oromo, wi lobo dong ngeyo ngo ma tye ka timme-ni. Ka wun wulwenyo nono ot laling aling, laco wun ki dako, po woko nono ludok wa kaka onen in, ka laco-ni dong ojuk lwenye-ni. En aye gin ma myero wan watim eno. Exposure myero obed tye, gin ma tye ka timme-ni wucwal wa bot jo me global change eni ma tye ni cal eni weng gimak kicwal kunu wek lok dong ocake ki kunu ka ogunyu odugi ka wek ginen ka cene moni pud gibimiyo bot gamente. Lok eni lok mo malit adada lokke lit aromo lok mapol atamo ni an apwoyo tutwal viewers ma megwa kit me ceng adek ki ceng adek onenowa apwoyo tutwal in mego me bino. Cwiny ma Lubanga omiyo boti, pe ibed ki lworo. Kit ma Pascal oloko ni, wangeyo ni jami mukene romo bedo tye, ento Lubanga ma ocweyo in oweko in icung i ada-ni bikonyi, bicung piri bene. Lega ma megwa ma walego-ni bene Lubanga bileko in, pien you are standing on the truth. Gin mo ma in itye ka loko ma lok goba pe, itye ka loko gin ma tye ka nen, ma omyero giti iye wek kitir obed maber. Ci atamo ni an apwoyo tutwal ka wacito, atamo ni agiko kakany ka wek wakwan um, message pa jo mogo coyo uh, gin online. Ci uh, apwoyo tutwal uh, viewers, uh, kwan mo me acel mucake kany ma a ki bot Odong Kara Geoffrey Obalim ma waco ni thanks mego. Please can you share the data on animals done before the 1986 the 3 million you've mentioned. Ci eno ni mono tam pa odong kara eno ma okelo macalo peny. Atamo ni jami mukene uh, dong wabineno lacen. Uh, dong kara bene Geoffrey pud waco ni on the charcoal, I think we should address it through families and clans with authority from Rwodi. No outside person can come to destroy our forest without our involvement. Yep. Atamo ni tam mene bene tam maber ma myero kinen. Uh, Robert waco ni pwoc madit lok matin pire tek tutwal. Man a ki bot Odoc ke wan ji ma tye woko watye ki cwiny me dongo lobo. Wateme matek me kuke ki megiwa, kube ki megiwa, lumegiwa ki nimegiwa ki ninyurowa me timo agricultural projects i kabedo me guruguru ento cente ducu kicamo woko. Man lok malit mada ka cene ma nongo kimiyo for projects ento inongo ni dano camo oko ticce pe bedo tye. Eni pe gin maber. Man a ki bot Walter Ocan ma waco ni pwoc madit lutwa. Opwoyo tutwal omego. Uh, Alex Ojera ma waco ni apwoyo ento Rwot lacwec tye ki kaka wa lworo pe opwoyo. Uh, Mercy LN waco ni an atamo ni ribe mitte matek i kin lutwa. Ojone, lobo Acholi pe twero cung ka ribe peke i kin lutedero ki Acholi ma woko. Lutederowa ki dano ma woko mapol pe tye ki kero, ento ka waribo cingwa ci bitic. Apwoyo tutwal lamego. Man Mary Aol waco ni apwoyo wun weng wudwoko pwoc botwu laminwa. Apwoyo tutwal. Uh, yeah, eno ni uh, wek anen ma tye kany ma pe tye ka nyutene, aneno acel moni kany uh, Ocan Faith uh, ocoyo ki i Facebook bene tye ka nyut tung bot acima kany dok iye. Tye wani greetings uh, lukaka uh, lukakawa. Apwoyo pwony mabeco pol pa kare weng live from Abu Dhabi meno en ni Hitler eno. En omede bene ki coyo ni watye ki kare ma me neno program me myel ki entertainment other than information but I'm excited that light is tripping in. Anyway, tye ka dwoko ma pwoc botwa pingo ma tye abusive songs and all that. Anyway, tye ka comparing ngo ma dano tye ka promoting on social media instead of giving positive information kit ma wan watye timone kwede ni. Itla wadwoko pwoc boti matek ateka. Now, ma pud mego pe oa ki kany, wek wa gam cim acel keken ci bed i nge me dong an aci neno kit me dolo doge oko pien lok ma tye-ni waloko lok mapol adada but lago cim eni kono tye tye botwa kany tye i US kany en otamo ni ibin ipeny mego kong nyo imi tama mege pi dakika acel. Omera Bongo min in itye dong i kol ka eni kedwa ka ce ya atye awinyi wamini dakika maromo dakika maromo acel ya dakika maromo acel me lok ki mego Rosalba en tye ka winyi bene. Okay, ladit Jimmy, an apwoyo, an apwoyo weng, apwoyo panelists ma tye weng. Apwoyo mego Rosalba, apwoyo tutwal pi ngo ma ikati kwede, everything you've said are facts. An atye ki observations mo manok ma abimiyo and after which I'll pose maybe two questions. Me acel madok i kom lok, lok kom leadership. Lok kom leadership, opinion ma mega tye kuman. Calo panelists mukene have given suggestions me grooming leaders. Atami ni bene kun anongo ka dong ki grooming gin ma nyo you've already vetted them through then me counting situation ma nyo ngat mo lokke i anyim to become something else, is there a way ma we can hold them to account publicly? Kadi ni in the vetting process there is let's say a principle working procedure either as documented or through culture ma nongo te cik me Acholi kitiyo kwede ki wai ni okay in me bedo latela matir these are the things we expect out of you and probably that will be their campaign strategy bene me nyuto ni okay ngat eni owaci ni ibitimo gin ma kuman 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 periodically bring them public of maybe on the radio and say iwaci ni iceke ni ibitimo gin ma kuman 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 kuman. Have you actually committed to them? Have you achieved them? Pien angeyo bene peko ma timme i pol pa lobo mukene ma nongo lweny tye iye, calo i area ma megwa mil, Northern Uganda lwogi, calo iwaco. Some of these things could have been way, way, way long planned. It's just implementation. The question though is, what do we have wan calo kaka, ngo ma waketo as principle me protecting ourselves? Pien nongo ka ma oo iye ni, Mogo nongo jo okene pe otimo ni gitye ki miti me mayo ngom but gutimo me miti me profit, capitalist system ineno. So gin pe gitye neno dano ni gin gitye neno cene moni ma gibinongo nongo from ngom meno ni. So pe tye gin gitye ki cwiny me nyeko nyo me adegi i kom kaka but gitye ki cwiny me nongo lim moni ma gimito ni. So how do we protect that? So an atamo ni one way to protect is clean in house pien charity starts from home. If we clean our house very well meaning wa voting in lutela matir pe lutela ma tye ki interest me you know ma megi and then how do we make sure ni we maintain those by periodically vetting them publicly ni okay program mi kati keni tye kuman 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 have you achieved them ci inongo ni ngo ngat mo inongo ni doko tek me lokke ci inongo bene kaka junge i kom ngat eno ni ineno kaka junge i kom pwony ni ngat eni dano matir calo labolle ineno ladit odongo oto ladit Gilbert Dano gikogi because they are willing to listen pien they have seen the effects of what they are doing. Then my other suggestions madok i kom bulu mindset change. One of the panelists suggested ni ki supporting gin. Yes, it's good to support. One way to support bene periodically bene ka twere on any other media platforms either radio or social media, let's talk more about the positive. Ni ngani an nongo gimona pe kikonya i cawa ni apuro eka abic. So let them now publicize getting you kiwaci ni the more you talk about something the more it sinks in people's heads and talk about it in the simplest way you can pien tye jo okene when you speak big it takes them time me niang gin wek dano advertising jwi ki advertising gimoni ki wero jwi the same thing ci nongo ni donyo i wi dano donyo i wi dano over time so alego bene ni ka twere. One other cheaper way to do it is ka bulu mo ma kikonyo calo mego okonyo through her program mucako acaka okonyo mege mukene ma onongo oa from the conflict ma right now they are independent. So let's talk about that, more of that. Aya bulu bene ma dong gwok nyo instead of jayi kiwaco ni ah wa supporting bulu eni an ki supporting an kimiya gweni kimiya dyegi i cawa ni dong atye ki gin ma kuman. Talk about that more frequently ci binongo ni that will probably sway jo okene ni bene to get into that. Otherwise an apwoyo apwoyo pi program latin an apwoyo mego Rosalva apwoyo tutwal mot botwu weng ducu. Ber tutwal ber tutwal ba omin apwoyo matek apwoyo matek apwoyo matek. Now uh, mego uh, eni ni ominwa ma tye ka eni eh, en bene omiyo tam ma mege eno. Now ma pud dong pe a ki kany mego wek bene awac ma mega ci dong igam ci gwok lapeny pa ominwa en ci dong bene nongo icikowa kwede. Pi angeyo cawa migo ocito olo bene tye. Uh, ki tung bota adwoko pwoc, adwoko pwoc madit uh, pingo pi tic ma itiyo ducu pien adwogi tic ma megi angeyo pol kare i Acholi gire uh, Dano kuro ka pwoyo dano nongo a nongo ngat moni pe ci oh ngat acel yang kare ee kare okonyo an oweko abedo kit eni. Pien madok i kom pwony ma iwaco cik ca kimako ci wabedo ka nyutone kany tic ma itiyo i kare ma lutini mukene tye i dur ki i lum ngo myero gitim pi gin pien enoni An abedo i kin lutino eno-ni ma icung i komgi-ni bene. Kadi bed pe ingeyo an personally, but i kome iwaco lok ma megi ma iwaco, tic ma megi ma itiyo matek wek i olo to gamente onen yo me gwoko lutino eni kidwokgi cen ginong ka mo kiromo pwonyogi iye nyo kiyubo wigi iye ci kidwokgi gang ma nongo giromo socializing environment. Man eni bene weng ni adwogi tic ma mege weko tin warwatte dok tin ka eni ni pien ka nino pe pi tic omego matek onongo pe angeyo kwene ka ma onongo an aromo bedo iye ki jo mukene weng ma gukato ki i peko me lweny eni ni meno eni pwoc mumiyo adwok bot in ngeyo ni ngo ma itimo tye ka tic. Kadi bed i ca mukene ineno calo pe tye ka cito ka mo pien lutini mukene ma pe gunongo opportunity mukene me medde anyim i kwangi nyo me yubo kwogi maber tye pol i kin piny. Acel aryo mogo ma oyubbe ne tye bene ci en ni an adwoko pwoc bot in. Pien iwaco bene lok me bedo i kam kenyo koni nga obedo nongo calo tam ma dano myero obed i kam kare gigurgi. En ni pol awinyo ki bot professor ma ceng ca owaco Cesar bene owaco panelists gubedo ka nywako tam eni kare gin ma onongo strategy ma onongo gin gugoyo ci pi tic ma megi bene oweko olo to dano owote ki i kam kadi bed dano odok ki cinggi nono Culo waco ni can pe neko dano, dano dok i cing nono. Ento kobedo olo to kadi bed pud peko tye, waele lutini mukene kadi adek angwen ma tye i gang kwan, kadi bed pud tye matek, tic pud tye matek gire ma angeyo ni pud itye, in bene pud itek, angeyo ni pud imedde ki konyo jo mukene. Now wan mukene dong kobedo wadongo dong bene ci in ma ineno wangi ongeyo piny donyo i arena ngin boxing cito ki ka dano tye ka dongo boxing me konyo lobo me konyo gang so gin me waco bot in ni wan mukene ma watye ni waneno wabimedde me sensitize wabimedde me kubo lok eno ocit anyim bot jo ducu ma tye ka mo keken wek nongo pe lweny keni nyo wel dano kono ma ikwano gin angwen keken ma gitye cung pi Acholi I kom eni dano myero omedde 20, dano myero omedde 100 ma nongo pien ka welwa onya ma olo to watye ka gine olo to bene alokaloka obicako nen ma angeyo ni tic ma megi tye ka kelo alokaloka i kabedo mapol. Cawa tye ma otum wek amini dong kong dakika acel aryo mo icik lwak ci bene ka bene imoko tam me dwogo me waco nino mukene wabijoli dok to ca mo keken me neno myero odok ki dwan kara. So mego, uh, Julie, bin ka iwaco wa dong cik me agiki ci wek bene wa, wa a i kany dong. Mega mere pwoc keken ni at least atye ka neno ki i cwiny panelists eni weng ni gitye ka lok ada dok bene gitye ka paro pi gang. Meno ni gin matek tutwal ki botwa. Pingo wan ma wabedo kany-nyi? Kare mukene watamo ni wun jo ma woko ni wuwille i komwa. But ka kita gin ma an atye ka nenone ni kita awaco ci mina hope. Now lapeny mogo pa bor ni grooming jo ma wa grooming can we make them accountable? Eno ni gin ma timone pe yot. Pingo ngat moni ka dong okato ki mege ocako timo ticce ma en ngeyo in dong iyelle kwe pe ingeyo kit ngo ma myero itim. So eno ni wan dong mere walego alega aye ni Lubanga aye ogud cwinygi wek gunge ni integrity gin mo ma pire tek dok bene ka irwenyo ci dong pe inongo. Ci an pe amito medo lok mapol apwoyo appreciation weng ma wun wutye ka mina wan omedde myero wamedde bene pingo wan jo mukene wayang watye iye we have grown gray hair doing that ci dong ber po we are not willing ni myero myero wa do those but bedo ber ka wanongo dok kero ki bot jo mukene dok bene jo mukene medowa wek wamedde ento an atye mere ki great hope ni Lubanga obikonyowa pingo pol kare ka jami ongene-o jok tekke dong in ingeyo kituco be jok dong pe neki meno aye gin ma an angeyo ci an apwoyo tutwal ka nino mo dok nongo tye ma atamo ni wanywak tam ci aromo jiwo gin ki jami mukene bene ben tye bota ka eni romo bino ki penyo ci wanywako tam an apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal, mama ber tutwal, ber tutwal. Wan opwoyo matek in me kwenyo kare ma mege me bino me pwonyowa tin me miniwa ngo ma tye ka timme on the ground. Uh, ojok, ojara, uh, nama cim ma megwa tye kenyo iromo kubbe ki dibe, iromo kubbe ki wan ci waneno kit me kubbe ki in wek wawacci ngo ma tye ma dok i lapeny me coyo me agikki. Pi man dong ba, wan nongo wawaco wunu ni cawa ocito, wawendi jokke malo wunu, wabimake dok i ceng adek manyen ki yub ma waneno bikatti. Tam mo keken ma tye, nen ni icoyo i comment kenyo wek nongo wanong kare me kwanone bene ikubbe ki wan ka mo keken. Rwot Lacwec ogwokwu ducu. Wan wapwoyo matek. Jokke malo. Aya.